Yesũ, tũkaina na ndaĩka, tũimũkatha Mũsumbĩ. Haleluya, haleluya, tũngamĩte mbee wake. Twavika mbee wa Yesũ, tũkaina na ndaĩka, tũimũkatha Mũsumbĩ. Haleluya, haleluya, tũngamĩte mbee wake. Nĩtũseng'a yĩla twatatwa, kĩla ĩvinda, myũnthĩ yonthe. Yĩla kwĩ amwe twĩkalanasya, matekũthĩny'a ekimana. Asa we mwene nĩũkamantha. Asa we mwene nĩũkamanya. Thangai anasa, twĩthwe kyeninĩ, nĩtũkamanya maũndũ onthe. Kĩla kĩkũkyo samwe maitũ, tũtiawa na kyeva ngoni, na tũkĩseng'a amwe makethi, na kũtũtia myaka na myaka. Asa we mwene nĩũkamanya. Asa we mwene nĩũkamanya. Thangai anasa, twĩthwe kyeninĩ, nĩtũkamanya maũndũ onthe. Yesũ akwie, twĩthwe na thayũ. No kavinda kanini yoke, thĩna wa nthĩ ĩno ũkathela vyũ. Ĩla twĩvika mũsyĩ kwake. Asa we mwene nĩũkamanya. Asa we mwene nĩũkamanya. Thangai anasa, twĩthwe kyeninĩ, nĩtũ Ũkamantha. Asa we mwene nĩũkamanya. Thangai ana-a-asa, twĩthwe kyeninĩ, nĩtũkamanya maũndũ onthe. ndugu zangu, mambo mengi ya ajabu yatokea, majanga duniani yanatisha, wanadamu huzuni ulimwenguni. Maisha ya kutisha, magonjwa ya ajabu kama vile gonjwa hili la korona lilivyoua wengi ulimwenguni. Maisha ya kutisha, magonjwa ya ajabu kama vile gonjwa hili la korona lilivyoua wengi ulimwenguni. Mataifa yalianga ulimwenguni, hakuna kusafiri, kukaribiana, pia kusalimiana kwa mwanadamu. Jambo kweli la ajabu likatokea. Mataifa yalianga ulimwenguni, hakuna kusafiri, kukaribiana, pia kusalimiana kwa mwanadamu. Jambo kweli la ajabu likatokea. Maisha ya kutisha, magonjwa ya ajabu kama vile gonjwa hili la korona lilivyoua wengi ulimwenguni. Maisha ya kutisha, magonjwa ya ajabu kama vile gonjwa hili la korona lilivyoua wengi ulimwenguni. Tusishangae sana kwa maisha haya. Mungu anakumbusha kila mwanadamu, ulimwengu unapita na mambo yake. Hakuna amani kweli ulimwenguni. Tusishangae sana kwa maisha haya. Mungu anakumbusha kila mwanadamu, ulimwengu unapita na mambo yake. Hakuna amani kweli ulimwenguni. Maisha ya kutisha, magonjwa ya ajabu kama vile gonjwa hili la korona lilivyo. Mwĩai tũũtũngĩa mũvea na ndaĩa, nũndũ syathĩ na mavinda nĩ syaku. Kuma kĩoko nĩtwamũkisye ivalonĩ syĩ kĩvathũkany'o tũlatĩtye nau ũla ũnathũmũie. Na savalĩnĩ ya kũthi na kũsyoka, watũsũvĩa mũuonĩ waku. Twĩnengana mokonĩ maku program yonthe ya kumasya nau. Ĩndĩ ĩtongoew'e nue mũuonĩ waku. Kĩla kĩndũ kyonthe kyaĩle methonĩ maku na methonĩ maitũ ithyonthe, no kwĩsĩla syĩtwanĩ ya Yesũ twavoya. Amen. Kĩkondeni Church Choir. kupendeza, nayo mioyo iliyo mikunjufu. Tunapofanya yote kwa ajili ya sifa na heshima zake Bwana. Angalieni, Yesu katuambia, msitende wema wenu machoni pa watu, ili mpate heshima zao watu wa ulimwengu wapitao. Mungu wa mbingu, Bwana hupendezwa nayo mioyo iliyo mikunjufu. Tunapofanya yote kwa ajili ya sifa na heshima zake Bwana. Ninaposema kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu, ndugu zangu, kama sina upendo, ni kitu bure. Kama sina upendo, ni bure. Ninapotoa mwili wangu kuchomwa moto, hata kuzitoa mali, kuwapa masikini, kama sina upendo, ni kitu bure. Kama sina upendo, ni bure. Kama sina upendo, ni kitu bure. Kama sina upendo, ni bure. Nijaposema kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu, ndugu zangu, kama sina upendo, ni kitu bure. Kama sina upendo, ni bure. Mungu wetu uliye juu, uketie mahali pa heri, tunajua una mpango mwema katika maisha yetu. Sisi binadamu wanyonge, hatujiwezi kwa nguvu zetu, pasipo wewe tutapotea. Baba, kuwa upande wetu. Mungu wetu uliye juu, uketie mahali pa heri, tunajua una mpango mwema katika maisha yetu. Sisi binadamu wanyonge, hatujiwezi kwa nguvu zetu, pasipo wewe tutapotea. Baba, kuwa upande wetu. Basi tufundishe kuhesabu siku zetu duniani, tuwe na hekima, tujipange vilivyo, na zamu yangu ikifika ya kulala mavumbini, liwapo tumaini la uzima wa milele. Basi tufundishe kuhesabu siku zetu duniani, tuwe na hekima, tujipange vilivyo, na zamu yangu ikifika ya kulala mavumbini, liwapo tumaini la uzima wa milele. zetu duniani. Tuwe na hekima, tujipange vilivyo, na zamu yangu ikifika ya kulala mavumbini, iwapo tumaini la uzima wa milele, basi tufundishe kuhesabu siku zetu duniani. Tuwe na hekima, tujipange vilivyo, na zamu yangu ikifika ya kulala mavumbini, iwapo tumaini la uzima wa milele, basi tufundishe kuhesabu siku zetu duniani. Tuwe na hekima, tujipange vilivyo, na zamu yangu ikifika ya kulala mavumbini, iwapo tumaini la uzima wa milele, basi tufundishe kuhesabu siku zetu duniani. Tuwe na hekima, tujipange vilivyo, na zamu yangu ikifika ya kulala mavumbini, iwapo tumaini la uzima wa milele. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, "Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu." Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, "Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka." Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. utatoweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu, atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu, atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu, atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Kazi yake Bwana, wapendwa, tunaitwa shambani. Mavuno yameiva sana, wavunaji wachache, twendeni tufanye kazi yake Bwana. Ndiyo kazi yetu, kazi njema ya Bwana, kuvuna mavuno yake. Tia mundu wako, changamkia kazi, tuyavune mavuno yake. Ndiyo kazi yetu, kazi njema ya Bwana, kuvuna mavuno yake. Anza kazi sasa, wacha manung'uniko, tuyavune mavuno yake shambani, mavuno yaharibika. Kĩla twĩ namo, ĩthaũkye Pastor Mbiku, ĩthaũkye Pastor Mwangangi, nĩ kana Pastor Mbiku atũsomea ĩsomo, na Pastor Mwangangi tũvoyea, na ĩndĩ tũyendelea na kumala. Pastor Mbiku, nĩ karibu. Mavinda onthe. Na twasya ũsu nĩ mwĩkalĩle wake. Ĩla twĩ na ũtanu, ĩla twĩ na kyeva, Ngai witũ ethĩawa e o mũseo, vai ĩvinda wĩthĩawa e mũthũku. Nĩkwĩthĩwa mavinda onthe nũtũnengete wĩkwatyo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩka twose mwana tũvoye, tũnamba kua ndeto ya Ngai, nĩka tũminĩwe na mboya nĩ pastor. Tũvoyei. Ngai witũ, Mũmbi wetu na nthĩ, twĩũkatha na kũũtũngĩa mũvea nũndũ wa ĩvinda yĩĩ watũnenga. Twalika nyũmbanĩ ĩno vamwe na andũ ma mwene mũsyĩ ũũ, ũla ũnaminie kũthũmũa too wa kĩkw'ũ. Ngai witũ, twĩ na mavinda manini vaa twĩ vaa twekwa tũtongoesye. Nĩ kana tũnew'e ndeto ya wĩkwatyo na ya ũkiakisyo. Twĩke nesa na tũtongoesya nthĩnĩ wa program syonthe. Nũndũ Yesũ Klĩsto nĩtwavoya twatũnga mũvea. Amen. Maandĩko ma Ngai ĩvukunĩ ya Mũtavany'a kĩlungu kya 3 yĩtũtavya maũndũ aa. Mũsoa wa mbee yasya, kwondũ wa kĩla kĩndũ ve ĩvinda, na ĩvinda kwondũ wa kĩla ũndũ ĩtheo wa ĩtu. Ĩvinda ya kũsyawa na ĩvinda ya kũkw'a, ĩvinda ya kũvanda na ĩvinda ya kũkũa kĩla kĩvande, ĩvinda ya kũaa na ĩvinda ya kũvosya, ĩvinda ya kũomboa na ĩvinda ya kwaka, ĩvinda ya kũĩa na ĩvinda ya kũtheka, ĩvinda ya kũmeta na ĩvinda ya kũsũnga. Endwa andũ ma mũsyĩ, twĩ vandũnĩ vaa, nĩenda twĩlilikany'e kana Biblia ĩtwĩĩte kana ve ĩvinda ya kĩla ũndũ. Tũnaĩ na ĩvinda ya kwĩkala na mwendwa witũ, ĩthe witũ, ũmae witũ, brother witũ. Ngai nũtũnengete ĩvinda yu. Lakini maandĩko metwĩa kana ĩvinda ĩla ĩvikie yu, tondũ maandĩko maĩtye nĩ ĩvinda ya kyaũ? Ya kũkw'a. Na Nĩnĩsĩ vyũ ta ketha vanaĩ kĩndũ mũneetaw'a nĩ kana mũsiĩĩe kĩkw'ũ kya ĩthe wenyu, mwĩtha mũneekie. Ũkweli nĩw'o ũsu. Lakini nũndũ ĩvinda ya kĩkw'ũ yavika, vai kĩndũ kĩsiĩĩa, yĩthaa yeka ata? Yavika. O na asumbĩ ma nthĩ ĩno ala me na ũthwii, me na syĩndũ mbingĩ, nũndũ mũndũ nĩ wa kũkw'a, ũla ũtakusaa eweka nĩ Ngai. Ĩvinda yĩu yavika, vai mũndũ ũvĩndũa. Na kwoou, kĩla kĩtonya kũtũtethya ĩvinda maũndũ meekĩka ala twĩ na ũtonyi wamo nĩ kwĩtĩkĩla. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwoou andũ ma mũsyĩ, kĩndũ kya mbee andũ mamũtavya, na ithyonthe twĩ vaa, nĩ kana ve maũndũ tũtonya kũvĩndũa, na mamina kwĩkĩka, kwa kwĩtĩkĩla, twĩasa kwenda kwa Ngai kwĩka ata? Kũtaĩwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwoou, nĩenda ũmwĩa andũ ma mũsyĩ, nĩtwaĩle kũtũnga mũvea nĩ myaka ĩla Ngai ũnatũnengie ũu na ĩthe witũ. Maisha program ta myaka 78. Vai ĩvinda ĩvikaa mũndũ aketha yu nĩwakũa vyũ ta nde vata. Lakini ĩvinda yu nĩ ya kwĩa Ngai asante nũndũ wa kũtũnenga ĩthe witũ myaka ĩsu, atũnenga ũmau, atũnenga mũtumĩa myaka ĩsu 78. Na nũndũ nĩvikie saa ya kũthũmũa, eka twĩtĩkĩle kwenda kwa Mwĩai. Bwana Yesu asifiwe. Na maandĩko ma Ngai nĩmatũnengae wĩkwatyo kana ũũ nĩ too wa kavinda kanini, tweteele ũthayũũkyo. Kwoou kĩla kĩvo, ĩndĩ mũndũ ũla wĩ thayũ nĩwaĩle kũseũvya nzĩa. Mũndũ amina kũthũmũa nĩweka ata? Nĩwathũmũa. Na nĩngwenda kũweta kĩndũ kĩnini vau. Mavinda maingĩ tũyĩtĩkĩlaa kĩndũ kĩĩ kĩtawa kĩkw'ũ. Tũyĩtĩkĩlaa. Na twalea kwĩtĩkĩla, twĩkalaa tũithĩna. Satani ayosa mwanya atambĩa ũtũthĩny'a. Mwaitũ ailyĩ ambĩa kwasya ngomanie mũsee wakwa ĩva. Kana syana yambĩa kwasya tũkomanie na nau. Ũsu nĩ Satani. Ũsu ti Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ĩthe wenyu nũthũmũie. Kuma ĩla waminie kũthũmũa, nĩweekie ata? Nĩwathũmũie. Ndeetwĩa kana mũndũ amina kũthũmũa, o na maũndũ ma nthĩ ĩno ndena kĩana na kyaũ? Namo. Kwoou nũthũmũie, eteele kĩoko kyeũ kya ũthayũũkyo. Twĩtĩkĩle ũu, na tũyosa vinya, na tũiw'a Ngai atũtongoesye. Twone ve na ũkũsĩ kana mũtumĩa ũũ anaĩ mũĩkĩĩi, nũnamwendete Ngai, anaĩ meko maseo ma mũsyĩ ũũ mose mwĩkalĩle ũsu. Bwana Yesu asifiwe. Kĩkw'ũ kya ĩthe wenyu kĩikamũtaanĩsye. Endai na ũkwatana, endai na ũtw'ĩkana. Inyia wenyu nũtiiwe, mũtw'ĩĩkei, mũsũvĩei, nĩmũngamĩte kĩlĩo kyake, nĩ kana wĩthĩe mũsyĩ wenyu nĩwaendeea, na Ngai aimwonea ũseo. Kwoou twenda ũmũkethya na ndeto isu, twĩasya osai vinya, mwĩkwatye Yeova, mũnengei mwanya wa mbee, na mwĩtĩkĩle ũndũ nĩkĩkie, nĩkwĩthĩwa vai ũndũ ũtonya kũreverse. Ngai namwĩke nesa, Ngai namũathime, Ngai namũkiakisye, na namũnenge ũlũmu. Nĩkwĩthĩwa e weka nĩwe wĩkalaa tene na tene. Lakini nginya tũathime. Asante, kanthokye pastor, nĩ kana atonye kũtũngũsya na mboya. Mwene vinya w'onthe, Mũmbi wa ĩtu na nthĩ, Ngai mũtheu, ũla nĩwe wasyũmbie syonthe, nini na nene, syonekanaa na itonekana, watũmba na nũtwĩsĩ kĩla ũmwe na ĩsyĩtwa yake. Eka tũkayũkĩlye ĩsyĩtwa yaku, twone twĩ vava nyũmbanĩ ya endwa maku, vala tũthyũlũlũkĩte ĩsandũkũ ya mwene mũsyĩ ũũ ũla wĩtĩkĩlilye nĩ kenda atonye ũkoma too wa kĩkw'ũ. Twĩ na mũĩkĩĩo mũnene wa kana ĩla soo ũkavuvwa, nĩtũkamona ala makomete maiamũka. Na nũndũ wa kwĩthĩwa naĩ na mũĩkĩĩo nthĩnĩ waku, naitũ tũĩkĩĩa kana nũkethĩwa e ũmwe woo. Ĩndĩ kiakisya famĩlĩ yake, nũtiie mũka wake mwendwa, atia ana, atia eĩtu, atia esũkũũe na nzyawa syonthe, atia angĩ masyaanĩw'e, atia relatives na atia o na atũi, na atũtia ta ĩkanisa. Tũnenge kwĩtĩkĩla kĩla kĩminie kwĩkĩka, nũndũ wa kwĩthĩwa kuma ĩla naĩ yalikile maũndũ aa nĩmekĩkaa. Ete ũkiakisyo waku mũnene, kyeni kya ĩtunĩ kĩkene ngoonĩ. Eka ndũkamatiĩe ĩvindanĩ o na yĩva, makwatany'e mũambanĩ ũmwe, tondũ pastor wamina ũneena. Na nĩ kenda ĩndĩ o na ĩkũlyo yonthe makethĩwa mayĩkũlya ũkamasũngĩe, na nĩ kenda maikaaĩthĩwe na ũndũ o na wĩva wa ũmathĩny'a. Nĩtwĩsĩ mũmaitha nĩwe wendie kĩkw'ũ kyũke, na aĩ na kusudi, na nĩ kenda atonye kwĩthĩwa atumya vala ũĩ, akashindwe na akashindwe kũvika tene na tene. Eka ndoto syoo ila makethĩawa makĩota syĩthĩwe ti sya kuma kwa mũmaitha Satani, ĩndĩ ikaume kwaku ĩtunĩ. Eka Mwĩai ũkamatongoesye ĩvindanĩ yonthe ya thayũ woo, manenge vinya wa kũũngama, manenge mumo waku kũmausũa, na kwĩtĩkĩla kĩu kĩkĩkie, na tũyĩtĩkĩla ũthayũũkyo ũsu wĩ mĩtũkĩnĩ kũka, nũndũ nthĩ ĩno ĩkathela. Nĩ nthĩnĩ ya Kristo Yesũ nĩtwavoya. Amen. Nĩ asante. Kwa ndaĩa ala tũtonya ũngama, nĩtũũngame ĩla mwĩwetete vaa. Ala especially twĩngĩ vaa, vaya vamwe, ate aũme mĩkalĩle yoka. Kutokuaibika, nitamjua Mwokozi, hapo mlangoni atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Na waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Kũtũnga kĩtoonĩ vala waumie, nũndũ ĩvinda yake ya kwĩthwa vaa nthĩ nĩyĩthelile. Ngai nĩtatũnga mũvea nũndũ wa ĩvinda yĩla tũnengie kuma kĩoko ũmanye kyathĩ kĩĩ. Ĩndĩ masaa ala me ĩtina onthe, program yonthe navoya ũtongoesye. Na maũndũ ala tũkeka onthe twĩka kwondũ wa ũtaĩa wa syĩtwa yaku. Syĩtwa ya Yesũ Mwana waku nĩtavoya. Amen. Nĩambaa kwĩtya through ĩkanisa na ala angĩ. Ndatĩka itevĩtũka ndatĩka 7 syaingĩva. Nũndũ wa episode ya corona, andũ ma mũsyĩ ala maendie mochari maĩ nona mũtumĩa mũtũtia ate atano. Na ve andũ ma mũsyĩ ma request mamwone. Nĩendaa ũkũlya ũmwe, Mister Ben Kĩtũngi, open the casket, tĩtĩkĩlye ala ma Mwakavi matanamwona, na nyũmba ya Thũvi, ala me na vinya ma request mamwone. Ndatĩka 5 meke ũu. Kana ĩndĩ ala ma mũveva metha meyaĩtye no monie mũtumĩa ũsu. waliopoteza ndugu zao. Dunia hii haina amani. Twakushukuru sana Mungu wetu. Majanga mengi makuu ya dunia hii uliweza kuepushia mbali. Magonjwa navyo vita vya kutisha, na wengine wamepoteza ndugu zao. Dunia hii haina amani. O Mungu Baba yetu, Yesu utuongoze na maisha yetu. Bila wewe, Yesu, sisi ni bure. Wewe unaisikia ujumbe, unayasalimishaje maisha yako unavyoona mambo ya kutisha? Furaha, amani ile ya kweli. Ndaĩanĩ ya Klĩsto, endwa ma Ngai mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Nĩasya nĩ mũvea nũndũ wa ũtũvikĩa kũka ũtũtetheesya ũndũ witũ ũla wĩ mbee waitũ. Na ndienda ũmwĩa nĩ karibu. Ũndũ ũla mũkwĩka mũthenya wa ũmũnthĩ kĩkalonĩ kĩĩ, ũndũ mũseo wa ũtũtetheesya thĩna ũla wĩ mbee waitũ. Ĩw'ai mwĩ athokye, mwĩke mwĩanĩwe. Ũthokyo ũngĩ nĩ kwa maũndũ ma kwĩtethya. Andũ vala mekalaa nĩmethĩawa na mavata me ivathũkany'o. Ngalũko ĩĩ atĩ na kyoo kĩvo, kĩu kyaisye nĩ kyaũ? Na ĩndĩ netha nakũlya onthe makaũsĩka nthĩnĩ ya program. Nĩ mwene matu ũndũ mekwĩkanĩa, no ũathimo twĩ wenda, na ĩndĩ tĩkavalanw'e, tũthi kĩnyuto ũndũ vatonyeka. Chairman natie nakwona, kwa ndaĩa netewa mũtumĩa ũsu vava. Ĩla Alex ũkĩte nũndũ wa eulogy. Mr. Alex Mwakavi for eulogy, DJ kwa ngangari. The late Harrison Mwakavi Thuvi, eulogy. Early life. The late Harrison Mwakavi Thuvi was born in 1944 in Mutula village, Kitundu location, Mbooni West sub-county, Makueni County. He was the last born of the late Thuvi Mulwa and late Wanza Thuvi. He was brother to the late Mwangangi, Peter Kavoi, Rhoda Mativo, late Thomas Ngumbi, David Mulandi, Lawrence Chuma, Lita Jones, and Mbengwa Mutuku. Church. He was active member of Ikondeni SDA Church, where he was baptized in 1997 at Kitundu Central SDA. School and education. He attended Ititu AIC Primary School in 1955. After completion, he ventured into farming and later on entrepreneurship. Work life. After school, he worked at Nairobi, came back home where he started horticultural and dairy farming. Afterwards, he ventured into merchandise. Family life. Harrison married Rebecca Wayua in the year 1959, where they were blessed with 11 children. Mutono. He was the father-in-law to Winnie, Frola, Frida, Lucy, Dorcas, Jacqueline, Jacinda, and Mweni. His grandchildren include Mwende, Ndunge, Kinengo, Mwaluko, Mwendwa, Eric, Mutheu, Caro, Muuo, Mumo, Emma, Bramwell, Somba, Faith, Kaloki, Ndenya, Mercy, Emmanuel, Meshach, Wayua Beryl Mwendwa Kioko. He was a son-in-law to Kiting'a Makau and Mutheu Kiting'a. His in-laws are as follows: late Jonathan Muia, late Stephen Mbepa, late Baluku, Benson Mutua, late Charles Mang'eli, late Bernard Kimongo, Alex Matu, and the late Paul Mbuva. He was a man of people who had no boundaries of age and class of socialization. He was generous, responsible, reliable, a man of his words, and humble. Sickness. The late Harrison lived a healthy life until 2016, where he developed health complications and subjected to several surgical operations. It was in the mid of last year, that is 2021, where the problem recurred. He was admitted at Doctors Plaza Makueni and later Makueni Referral Hospital. His health condition deteriorated, and on Monday, 10th January, he succumbed to the illness while undergoing treatment at the same facility. Special appreciation. Special thanks to Festus Kinyamasio for his selfless sacrifice and in attending to our dad. Rest in peace now. Thank you. Ĩthota neew'a. Nĩenda mwanya ũsu nĩtũnge kyathĩ kwa ĩkanisa yoselele. Kwa andũ ma mũsyĩ onthe ala mokie, kwa onthe ala mokie kũete ũkiakisyo nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ, kwa nata officials ala mwĩ vaa na athũkũmi ma silikalĩ. Endwa nthĩnĩ wa Kristo, mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩ asandi. Nenda kwosa mwanya nĩthokye Pastor Nason Mwangangi, ũla nĩ district pastor wa Ikondeni Churches. Na atanamba kũka ndikũlya kwaya ya Ikondeni nĩ kana yũke vaa mbee, yĩilingĩlwa vaa ve mbũa, vaa ve ĩsandũkũ, nĩ kana ĩmũthokye na wathi. Kwaya ya Ikondeni, karibu, na nĩ mĩtũkangĩ ũndũ vatonyekana. Ikondeni SDA Church Choir, tafadhali, na nĩ haraka haraka. Nitamuona Mwokozi Yesu aliyekufa kwa ajili yangu, nipate kuokolewa mwenye dhambi siku ikifika. Kila goti litapigwa chini miguuni pake Mwokozi Yesu, siku ile ya mwisho itapofika. Asante kwa kunikomboa. Nitamuona Mwokozi Yesu aliyekufa kwa ajili yangu, nipate kuokolewa mwenye dhambi siku ikifika. Kila goti litapigwa chini miguuni pake Mwokozi Yesu, siku ile ya mwisho itapofika. Asante kwa kunikomboa, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu. Tabu na masumbuko ya dunia yatakwisha. Tutakaa kwa Bwana Yesu tukiwa naye siku zote. Tabu na masumbuko ya dunia yatakwisha. Tutakaa kwa Bwana Yesu tukiwa naye siku zote. Tutaketi mbinguni pake Yesu tukifurahia mema ya mbinguni. Siku hiyo ni siku ya shangwe, tukiwa tumevishwa taji za ushindi. Tutaketi mbinguni pake Yesu tukifurahia mema ya mbinguni. Siku hiyo ni siku ya shangwe, tukiwa tumevishwa taji za ushindi. Tabu na masumbuko ya dunia yatakwisha. Tutakaa kwa Bwana Yesu tukiwa naye siku zote. Tabu na masumbuko miguuni pake Yesu, tukifurahia mema ya mbinguni. Siku hiyo ni siku ya shangwe, tukiwa tumevishwa taji za ushindi. Hakuna mwanaume kama Yesu aliyeweza kuimwaga damu kwa ajili ya ndugu na rafiki zake. Ni ajabu sana. Kila goti litapigwa chini miguuni pake Mwokozi Yesu, siku ile ya mwisho itapofika. Asante kwa kutukomboa. Hakuna mwanaume kama Yesu aliyeweza kuimwaga damu kwa ajili ya ndugu na rafiki zake. Ni ajabu sana. Kila goti litapigwa chini miguuni pake Mwokozi Yesu, siku ile ya mwisho itapofika. Asante kwa kutukomboa, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu. Tabu na masumbuko ya dunia yatakwisha, tutakapomwona Yesu tukiwa naye siku zote. Tabu na masumbuko ya dunia yatakwisha, tutakapomwona Yesu tukiwa naye siku zote. Tutaketi miguuni pake Yesu, tukifurahia mema ya mbinguni. Siku hiyo ni siku ya shangwe, tukiwa tumevishwa taji za ushindi. Tutaketi miguuni pake Yesu, tukifurahia mema ya mbinguni. Siku hiyo ni siku ya shangwe, tukiwa tumevishwa taji za ushindi. Tabu na masumbuko ya dunia yatakwisha, tutakapomwona Yesu tukiwa naye siku zote. Tabu na masumbuko ya dunia yatakwisha, tutakapomwona Yesu tukiwa naye siku zote. Tutaketi miguuni pake Yesu, tukifurahia mema ya mbinguni. Siku hiyo ni siku ya shangwe, tukiwa tumevishwa taji za ushindi. Tutaketi miguuni pake Yesu, tukifurahia mema ya mbinguni. Siku hiyo ni siku ya shangwe, tukiwa tumevishwa taji za ushindi. Ngai witũ, Mũsumbĩ wa asumbĩ, ũla wĩkalaa tene na tene, twĩũkatha na kũũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũseo waku mwingĩ wĩ wendo, ũla ũtwendete naw'o. Nĩkwĩthwa nũndũ wa tei waku na mumo waku, ũtũnengete thayũ, na nũndũ wa tei waku na mumo waku, ũtũnengete wĩkwatyo atĩ ve ĩvinda yũkĩte tũtakakomana nũndũ wa kyathĩ ta kĩĩ, nĩkwĩthwa kĩkw'ũ nĩwakĩsindie na ũkĩkĩlya vinya vyũ tene na tene. Taĩwa na ũikathwa, Ngai witũ. Twakũtũngĩa mũvea nũndũ wa kĩla mũndũ ũvikie vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twakũthokya, twĩw'a ndeto yaku yĩ thayũ, ĩkaneena na ngoo sitũ na ũtũmbany'a kwondũ wa ũsumbĩ wa ĩtu ũla ũkĩte na mĩtũkĩ. Mũtũmĩe mũthũkũmi waku kwa nzĩa ya mwanya, tũnenge matũ ma kwĩw'a ndeto ĩsu ĩkakiakisye ngoo sitũ, na ĩkakiakisye mũno ma mũsyĩ, nĩ tũkakwone Klĩsto ũla wĩkalaa tene na tene, tũkethĩwa na wĩkwatyo na twĩthwa na ũtanu o na kyathĩnĩ ta kĩĩ. Tũathime nthĩnĩ wa program syonthe, nũndũ syĩtwa Mwana waku Yesũ Klĩsto, Mũtangĩĩi witũ, nĩtwavoya na twatũnga mũvea. Amen. Pastor Mwangangi, karibu. Nĩenda kũtũngĩa kwaya mũvea ĩla yethĩwa ĩkina nũndũ wa wathi mũseo ĩla wethĩwa ĩiĩte mbee waitũ. Na nditũnga mũvea nũndũ wa programa, nũndũ wa kũtũtongoesya kũvika vau. Na ĩndĩ ĩvindanĩ yĩĩ ndyambĩĩsya na kwasya pole mũno mũsyĩnĩ wa mũtũtia Harrison. Kwata ivinya. Kwata ivinya na tũyĩtĩkĩla kĩla kĩminĩte kwĩthwa kĩyĩkĩka. Ndanambĩĩsya, ve mapasta me vava na mokie kwondũ wa ũkiakisyo. Na nĩngwenda mũkĩle, ũkĩlai nĩ kenda ĩndĩ mũtonye ũkethya atheu ma Ngai. Na ĩndĩ kwasya o pole ndatĩko ĩmwe. Wachungaji, athũkũmi ma Ngai ala mwĩ vava, mapastors ala mũkie, nĩnĩsĩ mevo, ve pastor twĩthĩie wa AIC, ethwa ndanathi, nĩnĩsĩ o vava. Kwoou, pamwe na ala angĩ me o vo, nĩnĩsĩ ve o angĩ. Wĩ mũthokya na nĩ kenda tũtonye kwĩthĩwa ũyasya o ndeto ya ũkiakisyo. Ũkia nĩ kenda ũmakiakisye endwa ma Klĩsto, na nĩenda ĩkenda mũtonye kwasya pole. Ngai mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Ĩĩ, nesa. Ũuru wa Yesũ. Amina. Ĩĩ, nĩtwaĩle nĩ ũmũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũnenga kwĩthĩwa twĩ vo. Ithyĩ twĩũkĩte kwondũ wa kũnengane pole nthĩnĩ wa mũsyĩnĩ ũũ. Na nĩ aya ma mũsyĩ mose vinya, nĩ anyanyae maitũ, na nĩ kũũ, nĩ o ũthoninĩ. Kwoou no ta nĩũkĩte na ndiasĩw'a, na mũno mũno nĩ kĩĩo. Na ningĩ ũu to ũnũkwĩka. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa James Kioko Nyamai, nĩsĩ nĩthĩa Pastor Theuri, anaĩ nĩ mũnyanyawa na neethĩa Pastor Theuri ũngĩ na nĩwatũthokya. Nĩthaa AIC, kũya AIC uma nthĩ. Kwoou nĩ asani nũndũ watũnenga mwanya ũsu wa ũkethany'a. Ngai nakwĩke nesa. Karibu. Atheu ma Ngai mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Ĩĩ, nesa. Ĩsyĩtwa wakwa nĩtawa Pastor Festus Mũthoka, na nĩ wa mũsyĩ ũũ. Ndiasĩ nĩ mũvea nũndũ wa kũka kũtũkiakisya. Nĩ pastor wa SDA nthĩnĩ wa district yĩtawa Mavindini District. Ngai amwathime na imwĩka nesa. Amina, karibu. Asanti, nĩenda mũkethya ngethi sya kyeva nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Moses Ngei wa Mbiku, pastor nthĩnĩ wa kanisa SDA, Kĩtũndũ District. Ngai namũkiakisye. Amina. Uhuru wa Yesu. Wa milele. Uhuru wa Yesu. Wa milele. Ĩĩ, nakwa nĩasya kwa masyĩtwa nĩtawa Pastor Florence Mũtũnga. Nĩsyĩtae mũsyĩnĩ ũyũ, na nĩ pastor kanisanĩ wa Rock Church, Kĩkĩma. Na nĩasya kana nĩtwaete ũkiakisyo mũsyĩnĩ ũyũ, tũimanya kana Ĩĩ, twaete ũkiakisyo mũsyĩnĩ ũyũ, tũimanya kana Ngai nĩwe ũetae ũkiakisyo ũla mũnene. Na ĩndĩ tũivikĩĩa kwĩkala twĩyũmbanĩtye, tũimanya kana mavindanĩ ala tĩ nĩ mavinda mathe, mavindanĩ ma mũminũkĩlyo. Mwĩai namwĩkĩe vinya na ivikĩa kũmũathima. Amina. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Nĩ mũseo. Syĩtwa yakwa nĩtawa Angeline wa Malinda, pastor wa ĩkanisa ya AIC Ũtumonĩ. Ngai nĩamwĩkĩe vinya ĩvindanĩ yĩĩ ya ũito. Nĩtũngĩa Ngai mũvea mũnene nũndũ wa mũthenya wa ũmũnthĩ. Ĩngĩ nũndũ wa pastor mũnene ũla woona twaĩlĩte, o na ĩngĩ kwĩthĩwa vaa nĩ kana o tũnengane ũkiakisyo wa mwanya. Nditũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Miriam Nzilani wa Wambua, pastor kanisa wa Africa Brotherhood Church. Naw'o nĩtũnamwonete ya mwiso kũya Kathianĩ, nũndũ kũnaĩ kyathĩ, ve mwĩĩtu witũ wa Kathianĩ ũtwaĩtwe kũũ, na tũyeew'a mũyo. Ndyakathĩĩa ene ma kũũ mũno. Ndyathi mbaka nyũmba, na neethĩa ona mbaka nĩmekĩĩte tiles. Ya. Ĩĩ, naw'o nakomaa nyũmba yĩ kyaũ? Yĩ tiles. Wĩsĩ ve andũ mendaa kũvaka kambulĩ sua wa mwiso. Na nyie ndienda kwasya ĩ, aa nĩmeeka nesa. Nĩnatana mũno kwĩtha kĩkalonĩ kĩĩ. Naathimwa mũno. Nyie kũvika vau nyie nĩ mwathime nĩ ila kwaya syaina. Nĩ mwathime nĩ kĩla mũvango mũseo weethĩwa. Na neew'a natũngĩa Ngai mũvea. Eka nasye ĩndĩ mwĩai namwathime na aimwĩka nesa. Tinamanyie nau ũmwe nũtonya ũsũvĩa syana 11. Nĩw'o? Na syana 11 iema ũsũvĩa. Ũnau. Na mwaitũ, na yu mwaitũ ndatiwa weka. Mwaitũ ndaĩlĩte ũsũvĩwa. Nyie nĩlilikananasya ĩ, tĩsũvĩe mwaitũ. Nũndũ twamũsũvĩa, moseo mevo na ĩndĩ tĩkaathimwa mũno. Poleni, poleni sana. Nĩ Pastor Nation Mwangangi, kana Pastor Nation Mũteti wa Mwangangi, lakini nĩ Pastor Mwangangi, Ĩkondeni District, o vala nũkie o mĩtũkĩ mũno. Na ĩla ĩnavikie o na sua wa mbee nĩnataviw'e kana ve ũmwe waitũ ũthũmũĩte. Tũnaĩ kũũ wa Sabato tũiete ũkiakisyo. Na ĩndĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ĩndĩ nĩ sua wa kwĩntha tũithũmũsya mwĩĩ wa mũtũtia, ekai nĩmwĩe karibu sana. Nũndũ wa kwĩthĩwa twĩ tũnavoyewa, nĩenda ĩkendo ĩmwe kwa ĩmwe twĩthe twĩlika maandĩkonĩ matheu. Wasisya ĩvukunĩ ya Jobu, ndaĩkenda twĩthe tũyona tũyambĩĩsya, nĩngũsoma mĩsoa several, lakini nĩmĩsoma kwa mĩtũkĩ. Na ndineena o maũndũ manini, na ĩndĩ twĩthĩwa tũilika ũndũnĩ ũngĩ. Nasya nĩ ĩvuku ya Jobu na kĩlungu kyayo nĩ kya 14. Ndeto yake Yeova yĩtũtavya ta ũũ o vau kwambĩĩa mũsoanĩ wa mbee. Veasya, mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ mũndũ mũka nĩ wa mĩthenya mĩvũthũ na ausũĩte thĩna. Sisya ndeto ĩsu ĩndĩ nĩũtwĩa. Yĩasya kana mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ mũndũ mũka nĩ wa mĩthenya mĩvũthũ na ausũĩte thĩna. Na ũũ nũndũ wa w'o kana kuma ĩla naĩ yalikile ĩũlũ wa nthĩ, na tweethĩwa tũisyawa nĩ aka, nĩtwĩthĩawa na ĩvinda ĩnini, o ĩvinda ĩnini mũno. Ĩla ndeto nĩkũneena yasya kana mũndũ ũsu nĩ wa mĩthenya mĩvũthũ nĩ ũkweli. Ala moombiwe tene, Atamu ĩla woombiwe, we ndaasyawa ĩ mũndũ mũka, oombiwe nĩ Ngai. Na ĩwekalile myaka 930. Ti kwasya kana nũndũ oombĩtwe ĩ Ngai nĩw'o wekalile myaka 930. Ve o angĩ masyaiwe na mekala myaka o mbingĩ. Nũndũ ĩtwonaa kĩsyao kĩu kyaĩ kya mbee yĩla nthĩ yaĩ nziũ, nĩmekalaa myaka yelekele 1000 nima. Ve ũmwe weetawa Methusela wekalile myaka 969. Nĩmekalaa o mũno, na ũndũ ũsu ũmbonasya ũndũ mũna wa kana ĩla twĩawa kana nĩtũkekala tene na tene twĩ na Mwĩai waitũ. Andũ aa maĩ o vakuvĩ kwĩkala myaka mekale o tene na tene. Nũndũ ethĩwa ĩvindanĩ yĩĩ twĩ twĩkala myaka ĩla twĩkalaa na tũkĩkua, namo mekalaa myaka 900 yelekele 1000, yelekele o kwĩkala o tene na tene. Kana ti w'o? Nũndũ ũneona mũndũ ũnũĩkala myaka 200 matukũ aa tũĩ. Ve vandũ ũneei mathiko ũkew'a mũndũ ũsu avikisye myaka 200. Lakini asu ĩmekalaa myaka 900, enda ũsome vau ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo, na wone andũ asu ũndũ mekalaa, wĩona ekala myaka ĩno atwaana. Ĩtina wa kũtwaana, asyaa mwana na aendeea o na ũsyaa angĩ, ekala myaka ĩngĩ 700 kana 800. Na namũkũlya, ũneei vandũ ũkethĩa mũndũ wĩna myaka 200 ndũmwona? Ona eka kũu Africa, enda ona ũsũngũnĩ, enda ona Ũlaya kũla kwĩ ataalamu onthe. Enda America kũla kwĩ na ũtaalamu naw'o, enda Asia, lakini ndwĩona mũndũ ũnũũkw'a e wa myaka 200. Ũkethĩa ũndũ tũkusaa now'o mekaa ata? Ndiasya twĩ vamwe, endwa ma Klĩsto? Kwoou twoona kana mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ mũndũ mũka, mĩthenya yake nĩ mĩvũthũ na ausũĩte thĩna. Mũsoa ũsu wa kelĩ wĩasya nĩwumĩlaa ta ĩlaa na nũtilawa, nũsembaa ta muunyĩ na ndekalaa. Ekalaa o kavinda o kanini na twĩva tũivo. Nĩnesie ũsũanĩa nĩ weka neethĩa kaĩ nthĩ ĩno nĩ ta tũsyaawa, tũende o sukulu, tũtwaane, tũee syana, na syamina kwĩmbwa ĩndĩ syĩ mbĩanu, Mwĩai aitwĩa, "Thũmũai, nĩmũminie wĩa waũ? Nĩmũminie wĩa wenyu." No ta ũu. Kwaeka wĩw'e ĩvuku yĩngĩ, lakini nĩenda ĩkenda vau ndanamba ũkĩla. Tũke mũsoanĩ wa 10 vau tũitheea wĩasya ĩ, "Ĩndĩ mũndũ nũkusaa na ayanangĩka. Ĩĩ, mũndũ nĩwumĩlaa, umawa nĩ veva na aĩva. O tondũ manzĩ manyivaa ũkanganĩ, na ũsĩ nũnyivasya na ũing'ala, Now'o mũndũ nũkomaa na ndokĩlaa, kũvika yĩla matu matikethĩwa vo ĩngĩ, matikaamũkwa kana kũamũka, kũamũkw'a kuma toonĩ woo. Vaa twĩona kana ĩla tũkusaa, mũndũ ayumwa nĩ veva na ayĩthĩwa ndevo, akomaa too wa kĩkw'ũ mũito mũno, na aĩwa kana ndokĩlaa kũvikĩa yĩla soo wa Ngai ũkavuvwa, yĩla matu makakũnzwa ta ũa wa ũsomwa ũilingwa, na mayĩthĩwa maivo, andũ nĩw'o makaamũka kuma toonĩ waũ. Kweethukĩĩsya o vau ĩtheo wĩw'e mũsoa wa 14. Ethĩwa mũndũ akakw'a, akeethĩwa thayũ ĩngĩ? Mĩthenya yonthe ya kaũ wakwa ngeeteela kũvika ũthasyo wakwa ũvike. Naku wĩthĩwa wĩĩtana, nakwa ngakwĩtĩka, ũkeethĩwa na mea ma moko maku. Nenda ĩkenda wone, ĩsũkũlya yatũkũlya nesa. Twakũlya-ĩ, ethĩwa mũndũ akakw'a, akeethĩwa thayũ ĩngĩ? Ndeto yatũsũngĩa vau, na yĩtwĩa kana mĩthenya yonthe ya kaũ wakwa ngeeteela kũvika ũthasyo wakwa ũvike. Ve ũthasyo, kana ala makusaa nĩmakeka ata? Nĩmakathayũũka. Mũsoa ũsu wa 15 watwĩa, naku wĩthĩwa wĩĩtana nakwa ngakwĩtĩka, ũkeethĩwa na mea ma moko maku. Ũndũ Lasalo weetiwe kuma mbũanĩ nĩ Yesũ na eetĩka, o naitũ ĩla tũkomaa, o na mũthũkũmi wa Ngai ũla ũkomie akeew'a wasya wa Ngai, na ĩla ũketanwa akeetĩka. Amina. Ũũ wĩtwony'a kana kĩkw'ũ tikyo mũminũkĩlyo. Kĩkw'ũ nĩ ũthũmũo wa kavinda. Twathĩnĩa nthĩ ĩno na mowau maitũ maitũnyamasya na kyalya kyeethĩwa kĩ kingĩ, Mwĩai ũla watũmbie nĩwĩtĩkĩlaa, na nĩ kenda tũthũmũe tũtiane na kyalya. Nĩtũtonya kwĩmba tũyenda nĩ kenda twĩkale, lakini wĩthĩa wĩkala na thĩna mũnene mũno vyũ, na Mũmbi ũla ũtũmbaa na nũtwĩsĩ na nĩwe ũtũeleawa zaidi. Ayasya, "Aiee, ngombo yakwa ndĩendeea na ũthĩna kũvĩtũka vau." Aimĩtĩkĩlya nĩ kenda ĩthũmũe, nũndũ nthĩ ĩno twĩ na mwĩĩ ũũ tũyĩkala tene na tene, kũvikĩa ĩla Yesũ ũkoka na atũamũkye na mwĩĩ ũte wa mathĩna, tũkekale tene na kyaũ? Na tene. Nenda ĩsome ĩvuku ya Nzaburi kĩlungu kya 90. Wooka ĩvukunĩ yĩĩ ya Nzaburi kĩlungu kya 90 mũsoa wa 10, wĩasya ta ũũ: Mĩthenya ya myaka yaitũ nĩ myaka 70, kana ũla wĩ na vinya myaka 80, ĩndĩ ngathĩĩo yayo nĩ wĩa na woo, nũndũ nĩnĩũthela mĩtũkĩ, na ithyĩ nĩtũkũvĩta. Vaa nĩenda ĩkenda wone mĩthenyanĩ ĩla tũĩ, Ngai atũnengete myaka 70 yĩ kavaa. Na twĩĩwa kana yamina ũvĩtũka vau nĩ thĩna. Na kwa kweli vailyĩ ũu. Ndisisya maũndũ na ndimakagũa. Nĩvo nesie ĩthĩa kumbe silikalĩ ĩtakyo kĩtumi. Yĩla andũ manavikasya myaka 55, mayĩwa enda retire. Yaani nĩ tondũ ũmwe no kwĩwa kana nũndũ ĩ myaka 70 nĩthengee, enda ũkeyũmbany'e, nũndũ kĩkw'ũ nĩkĩkĩte ata? No ĩvinda ya President Kibaki, ĩnang'aĩangiwe yavika 60. Na wĩĩthĩa kana yooka ũtw'ĩka yavika 70, maaũ mambaa ĩthwa mailika ta meũlika kĩw'ũ mau, na tũyambĩĩa wenda na katata. Nĩ ũkweli kana ti ũkweli? Wĩthĩa yavika vau vala vandũ ũnaendaa mĩtũkĩ wĩenda kavola. Na nĩ kenda ndũkavalũke ũyosa kamũkwaju, ũtembee na kyaũ? Ũtembee nako. Ekai tũtũngĩe Ngai mũvea, nũndũ mũthũkũmi wake ĩna myaka 78. Amina. Na Mbivilia ĩtũnengete mĩongo kyaũ? 70. Ndĩĩ na mbona syĩ ĩũlũ. Ti kwasya tũivikya no ũvikye 100. Nĩ na nau wakwa naĩ na myaka 100 na kĩndũ. Ano ũtwĩa. Akwanza ndiwaanga wenda waa. Na mũtwaa ĩvinda ĩmwe mwaitũ akw'a ngamũtwaa sivitalĩ eĩw'a kaũndũ. Na ai athimwe we na typhoid. Lakini ookie matalwa ĩla wanyusangie kelĩ katatũ akua iĩkya kyoonĩ. Na asya nĩ ũtinda ii mũthĩnia. Namanya yu nau nake ndakw'a. Ĩngĩ yu amba nũthimiwe woneka ĩna typhoid ĩ, nĩwalea ndawa ĩ, ti kũkw'a ĩkata. Ona nana natavya ndakĩtalĩ vakwa ĩvaemie, ambĩa yu ĩna twĩkata. Na nĩwĩsĩ ũndũ weekie? Aendie kĩthekanĩ akũa tũmĩtĩ twake na ooka anyw'a. Na asya ĩvu yake yekata. Na kuma ĩvindanĩ yu wanyusaa tũtalwa ve myaka yũkĩte 8. Na nde na taabu. We no ũilyĩ. Tyo kwĩka kwa Ngai nĩ waũ? Kana tyo w'o? Lakini ti kwasya kana akekala tene na tene. Ĩla saa ũũvika, tũkew'a onake wekata. Nĩwatũtia. No ũkw'a mana ona ate mũwau, ndatindaa wai wa nganga. Ona yu wambĩie nũkwĩw'a naĩ. Na ĩla ĩnakũnĩiwe simũ namũĩa ũtũtalwa we, na kwa kweli ĩla ũendie, anewa katunda atavĩka. Amanya, abwana ũtũtia jameni. Anewa ĩtunda ĩkata. Lakini ambĩa thaĩ na tũtalwa ete, na nũileanga. Ambĩa nĩngwĩw'a naĩ. Na ĩla ũnywie natio kwakya yu aendee na ũtanu mũnene mũno vyũ. We nũende, nũvoie, na aendee na ũtanu mwĩw'a ata? Lakini kĩla ngwenda kwasya nĩ kĩĩ, Ngai atũnengete ĩvinda, na ĩvinda yĩla ũtũnengete nĩ ĩvũthũ sana. Kwethukĩĩsya kavinda kaa kavũthũ twĩendeka twĩke ata? Wooka mũsoa wa 12 o vau wĩtwĩa ĩ, tũmanyĩsye kũtala mĩthenya yaitũ nĩ kana twĩyosee ngoo yĩ ũĩ. Mĩthenya nĩ myaka nĩ 70 ĩla yĩ kavaa. Yavĩtũka vau no thĩna. Ũsu ngũmwĩa nĩ nau, nake yuyu ĩ myaka ya thĩna. Akũĩte na ng'ombe syĩ vau kĩasi kya kana nĩw'ĩwa ĩ mbua syaĩsye i ng'ombe. Nĩneekũlya woona we na wa Masai meka ata? Na akasisya akethĩa vai mũndũ enda vau ũte ya lelũ na yu wa mbu ndianĩw'e na ng'ombe vaa na ndyĩsĩ nĩkana ata nasyo. Atũi mũyũke mũmbĩta. Wasisya ũyĩthĩa nĩ myaka ya kyaũ? Nĩ myaka yĩona thĩna. Ena vinya wa ũtambũka, ĩndĩ eona ithĩna. Na nĩw'asya ui. Ndiwe nĩweka vaa, indo nĩ ndĩsĩ imbũi syĩ na kũũ. Na yu ndyĩsĩ nĩka ata. Na oona ona ũla weonake aende akasisya imbũi ndatĩka ĩmwe nĩwamanya yu ndena kyaũ, ndena mũndũ. Na wasisya ĩsu yonthe nĩ myaka ya kyaũ? Ya thĩna. Lakini vaa maandĩko metwĩa ĩ, tũmanyĩsye kũtala mĩthenya yaitũ twĩyosee ũĩ. Enda ũmwĩa ta ũũ. Ĩla ndeto ĩno ĩkwasya kana tũmanyĩsye, nĩ kana myaka 70 ti mbingĩ. Ti o tũnini jameni? Nĩneesũanĩa ngasya yuyu Atamu na kĩsyao kĩu kyake makathayũũka, na maitũsyaĩĩsya mone ũndũ tũsyawa na ũndũ tũkusaa, matũkũlya ĩkũlyo yĩmwe, ko mũsyawa mũkw'e? Yu mũvikie va nĩ kenda mũtw'ĩke ĩmwĩka ata? Mũvikie va nĩ kenda mũtonye nĩ kwĩthwa ĩmũkua? Nũndũ eva no tũmyaka 70 nake atonya ĩmba, yu emba ĩ mwana yatonya ĩmba ĩ myaka 70 atatwaanĩte. Nĩ kamwana. Nũndũ nũkekala myaka ĩngĩ 800 na kwĩendete ĩsa ũvikĩa 920. Nĩ ũkweli ama si ũkweli? Na nyie vo naasya ata ũũ? Yu ũyona tũmyaka tũninĩvĩte o, aĩ, wĩenda ĩkenda wasye tũmwe nĩ twa kwĩtanĩthya, tũngĩ nĩ twa ũkunda kaũkĩ, tũngĩ nĩ twa kwĩka, nĩ twa kwĩka. No ĩw'a ũkũlw'a, wĩ na myaka yingĩvĩte ata ya kwĩka maũndũ aya? Mĩnini sana mũno vyũ. Ĩla twĩwa mantha ngoo yĩ na ũĩ, nũmanye waĩlĩte ĩmbwa na kĩveti, ũkethĩwa na syana, lakini ĩsu nĩ maũndũ mevw'ĩtinanga. Ũndũ wa mbee, mwose Yesũ Klĩsto. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Ngoo yĩ na ũĩ nĩ ya ũmwosa Mwĩai, na nĩ kenda wĩthĩe ĩla wĩkua vai wasyo. Mũndũ ũla ũkusaa nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto vai wasyo nongi, nĩ kũkoma too nũkwĩka ata? Vaa ndiasa twĩ vamwe atheu ma Ngai. O na ũkekala myaka 200 vai vatonyekana, na ndwĩ na Yesũ, myaka ĩsu ĩ useless. Nũndũ ĩla ũkakua, nũkathayũũka, yes, lakini ũendete ĩanĩ ya kyaũ? Ndiasya twĩ vamwe atheu ma Ngai. Ĩyosee ngoo yĩ na ũĩ, na ĩla ũendaa mathikonĩ na matanganĩ, ũmanye woona ngania akwie, o naku ũkeka ata? Ũkakua. Na vai ndĩi ya kũkw'a, kĩkw'ũ ũkeka ata? lakini ũkakw'a ũilyĩ ata? Nĩ kenda nelekele kwĩw'a ũmina kana kũmina, eka wĩw'e Yesũ aineena we mwene kĩu naneena aikĩkwata mbau. Na nĩ kenda ũtonye kwona kana ũĩ ũla ũkwĩyosea nĩ ũmwe wa ũsu. Ĩvuku ya Yoana kĩlungu kyu kya 5, na mũsoa nũũya wa 24, ndeto yake Yeova yĩasya ata, 24, 25. Ndeto yĩasya ata ũũ? Nĩw'o, nĩw'o nĩngũmwĩa, ũla wĩw'aa ndeto yakwa na ũmwĩtĩkĩla ũla wandũmie e na thayũ ũtathela, na ndakalika ũsilĩlonĩ, o na ndakalika ũsilĩlonĩ, ĩndĩ nũvĩtĩte kuma kĩkw'ũnĩ na kũlika thayũnĩ. Nĩw'o, nĩw'o nĩngũmwĩa, saa nĩwũkĩte, o na yu nĩ mũviku, yĩla akw'ũ makew'a wasya wa Mwana wa Ngai, na ala makew'a makeethĩwa na thayũ. Ũũ nĩ kana wamina ũmwĩtĩkĩla Yesũ ĩvindanĩ yĩĩ yaĩ yosea ngoo yĩ na ũĩ. O na wakw'a kĩĩkĩĩwa ti kĩkw'ũ, nĩ kũkoma wĩkĩte ata? Ũkomete. Nũvĩtĩte kuma kĩkw'ũnĩ o na ũsilĩlonĩ na ũkavika thayũnĩ. Ethĩwa wĩ na Yesũ Klĩsto na ũtembeete nake, ũũ nĩw'o ũseo ũla ndonya ũmũtavya atheu ma Ngai twĩ vava. Lakini we wenda ũtembea ũndũ wenda ũtembea, ndũlasimĩthw'a. Ũnyuvi nĩ waũ? Ũnyuvi nĩ waku mwene. Lakini manya nao, saa wa kĩkw'ũ ndũwĩsĩ, nũtonya ũkw'a ĩvinda yo. Vau ndiasa twĩ vamwe. Eka ndiminũkĩlya tũsome ĩvuku ya Ndanieli. Kĩlungu kya 12, Ndanieli kĩlungu kya 12 na mũsoa wa 3. Ndeto yake Yeova yĩtũtavya ata? Veasya ta ũũ. Eka tũsome wa 2 na wa 3. Veasya, na aingĩ ma ala makomaa kĩtoonĩ kya nthĩ nĩmakaamũka, amwe kũvika thayũ ũtathela, na amwe kũvika kũsonoka na kũvũthw'a kũtakathela. Eka nĩvasyoke ĩngĩ va vata. Na aingĩ ma ala makomaa kĩtoonĩ kya nthĩ nĩmakaamũka, amwe kũvikĩa thayũ ũtathela, na amwe kũvikĩa kũsonoka na kũvũthw'a kũtakathela. Ũthayũũkyo ũkethĩwa kũndũ kwĩlĩ. Kĩkw'ũ nĩ kĩmwe, tũkusaa ũndũ ũmwe. Nĩ pastor, wĩ mũsee wa kanisa, wĩ mũshiriki, wĩ mũlei, ithyonthe tũkusaa kĩkw'ũ o kĩva. Lakini ũthayũũkyo ndũkethĩwa ũilyĩ ũu. In fact, ekai nĩmũtavye ũw'o wa maũndũ. Wasoma ĩvuku ya Ũvuan'yo kĩlungu kya 20, kĩkwony'a nesa kana amwe makathayũũka, na vayĩthĩwa gap ya myaka 1000 ala angĩ me mbũanĩ. Atheu ma Ngai makathayũũka, na maĩti alei myaka 1000 o maendee na ũthũmũa mbũanĩ. Ĩtina wa myaka ĩsu 1000, nĩw'o makathayũũkw'a na walei, na makathayũũka na mĩĩ yĩ na wonzu mũnene, melekele ĩianĩ ya kyaũ? Ũsilĩlonĩ na ĩianĩ ya mwaki. Na mayaa tene na kyaũ? Nĩvo veĩwa kũvũthw'a na kũsonoka kũtakathela tene na tene, nũndũ makaa ta mũsyĩ waathie mbiti. Mũkamba asya ũu. Matakaoneka ĩngĩ tene na kyaũ? Noĩsisya na andũ maĩ mashuhuri me ndunianĩ, lakini ndaaona kũmwosa Yesũ ta ũndũ, na ndaaona kwĩkala na Yesũ ngoonĩ yake ta ũndũ, na kũtembea na Yesũ maishanĩ make, akaa na ndakaoneka ĩngĩ, na ũu wake ũkathela tene na kyaũ? Lakini atheu makekala tene na te. Ndiasya twĩ vamwe atheu ma Ngai. Ekai ndeto ii ikatonya ũtũnenga ũkiakisyo wa ũmanya ũla ũkusaa nthĩnĩ wa Yesũ akathayũ. Nĩneew'a nguma sya mũthũkũmi wa Ngai. Ndinamwĩsĩ. Andũ ma kũũ no nĩsĩ aingĩ moo, lakini we tũinesene. Lakini nĩ kana nĩnoona mwaka wa 1997, nĩ 97 kaa nĩ, nĩwenenganie thayũ wake kwa Yesũ na avati. Na wasya mũndũ e vau we ndembwaa maũndũ maingĩ. Mũndũ ũla ũmwĩtĩkĩlaa Yesũ amũkũne makosokoso meku ata? Kana ti ũw'o atheu ma Ngai? Lakini ti kwasya weteele ũkũe ĩkenda wĩĩtĩkĩla Yesũ wĩ mũkũu. Neetĩkĩlile Yesũ nĩ kayana. Nĩyo primary. Navatisiwe nĩ primary. Na kuma ĩvindanĩ yĩu, nĩnĩsongete na mbee. Na yu ndiendeeie na ũtw'ĩka mũsee. Nĩ ũkweli kana ti ũkweli? Nĩendee na ũngama na ye. Ngũlasya yu wenda nĩ kenda wĩsa ĩtĩkĩla wĩ mũkũu ũkathũkũma Yesũ, ĩndĩ ĩtĩkĩla wĩ wa mũika ũthũkũme ye, ũmũthũkũme Yesũ ĩvindanĩ yonthe ya thayũ waku. Na Ngai nĩathime ndeto yake. Ekai tũvoye. Mwene vinya w'onthe ũla wĩkalaa kũvika tene na tene, syĩtwa yaku yĩtaĩwe, ũsumbĩ yaku wũke, kwenda kwaku kwĩkwe vandũnĩ vaa tondũ wĩkawa kwaku ĩtunĩ. Twĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ndeto yaku. Twĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ĩkomano yĩĩ yonthe, kĩla ũmwe weew'a wasya waku ũkĩneena. Kwĩsĩla mbathinĩ, kwĩsĩla maandĩkonĩ matheu, kwĩsĩla ũshirikanĩ ũla twĩ naw'o. Ngai mũtheu, nĩtũkie, ti ũndũ wa kwĩthĩwa ve sherehe ya mboka, ĩndĩ tũkie ũkũsĩĩa ndeto yaku ĩla yaneenie, kana yuutĩanĩ tũkaĩsaa kũvikĩa ĩla tũkasyoka kĩtoonĩ. Mwene mũsyĩ nũneetĩkĩlilye na nĩ kenda atonye ũthũmũĩa maũndũ ma nthĩ ĩno. Twĩũvoya ala tũtialile, ũkakiakisye nyũmba yake na ũkiakisyo mũnene, na ithyonthe o naitũ ũkatũkiakisye, na ũkatũnenge ũkũnyuva we Yesũ Klĩsto na kũendany'a naku ĩvindanĩ yonthe. Eka nĩ kenda oou tweethukĩĩsya wasya waku, tũkawĩtĩkĩle, na vethĩwe kana ĩvinda yũkĩte o naitũ tũkethĩwa tũtevo na tũkew'ĩka kana nĩtũthũmũie. Veyĩthĩwa ve wasyo, tũkeethĩwa twĩ na thayũ wa tene na tene. Ĩla soo ũkavuvwa, twĩlika vala vatakaaĩthĩwa na thĩna ĩngĩ tene na tene w'onthe. Neneva tũkanyive nĩ nthĩnĩ ya Klĩsto Yesũ nĩtwavoya. Amina. Asante, Pastor. Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye. Haya, tosha, tosha. Tusimame kwake Yesu, ndiye mwamba ambao ni imara. Tumeingia sehemu ingine ambayo ndio kizungumkuti. Vala tavika nĩvo ĩndĩ wĩw'aa nzũkĩ moa. MC ũtindasye kyathĩ, MC ũvena andũ maĩki, MC ũkalataa kyathĩ. Nĩenda ũkũashua kana ndatĩka 30 nĩtwaĩle ĩtha twĩ through. Kwoou andũ ala mekũsĩka kwa ndaĩa syonthe, nĩngũsoma through mevange. Etha wĩkũya ngolovanĩ mwa, tafadhali wĩambĩĩe ũtheeo mbola. Twĩambĩĩsya na ũneeni na visa wa mũka wa mũtũtia, mũthonua ũla nĩ inyia syana. Twauma vu twĩũka ana na eĩtu ma mũtũtia. Nzomete ũu kĩla ũmwe ew'e vala ũĩ, nĩnĩsĩ amwe me vaa ĩũlũ, angĩ me na kũũ mbĩlĩlo. Twauma vu twĩũka aka mwana, nĩmo daughters in law. Tauma vu tũke sons in law. Ũũ wa sons in law, athoni ala ma Harrison pekee nĩmo sons in law. Twauma vu twĩũka grandchildren, nĩ esũkũũe. Tũke great grandchildren, nzũkũlũ syake. Tũke brothers and sisters, na ala masyaanĩw'e na Harrison. Nĩenda ũfafanua wĩthĩe kĩla mũndũ wamanya vala ũĩ. Twauma vau twĩũka cousins sya Harrison, nĩ a mwana-a-ĩthe na a mwana-a-inyia nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ, na tũitheea ala nĩ iveti sya asu, na twĩũka syana sya asu, ila syĩtaa Harrison uncle syonthe sya mũsyĩ ũũ. Twauma vu twĩũka nephews and nieces, ala ma sisters, ta ũmwe nĩ mwene vaa kuma Kalawa, ala metaa Harrison uncle, mate ma mũsyĩ ũyũ. Ti ĩmwe. Twauma vu twĩũka athoni ma Harrison, nĩ kũla ũtwaanĩte kuma vaya. Na twĩũka ĩndĩ asyĩtae ala mevo. Twauma vu tũkĩte atũi, tũende anyanya na tũithi groups. Ve Kalala, ve Mũtũla, ve Kĩtũndũ, ve Nthaanĩ Mũtũla Funeral Association, na ve Nthaanĩ Mũtũla Association, ve Kanyangi, ve Nati, ve County Government, ve National Government, na tũithi vote of thanks. Ii nguruvu imwe iw'ae mbingĩ, nĩkyo nafafanua ũndũ siilyĩ, ndũkethe nũũvĩngĩĩsana. Ĩndĩ ngũlya wahusika wote, wakija, makoosawa video makũnĩtwe visa, maneenete o ndeto ĩmwe kwa ũkuvĩ. Tributes from the wife. To my dearest husband, surely I don't know how to say farewell to someone I loved. It is a great loss which is only God who can console and comfort and stand in the gap. It was quite a long journey to bear and bring up children with the average income until we made both ends meet. I truly thank the Almighty God for taking us that far. God's grace is sufficient. Rest in eternal peace. Thank you. Asanti, asanti kelĩ nũndũ wa ũtũsomea ndeto sya mũka wa mũtũtia. Ĩndĩ asya mũno etũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũmanenga mũuo na wendo na wa kũea family ĩsu. Na mweke mũmyoneko na kũea family ĩsu tondũ wĩ laisi. Sons and daughters. Waje led by Alphonse Mwakavi. Kũea syana isu mũte na ngwatanĩo, mũte na Yesũ, ti ũndũ wĩ laisi. Wĩ na Yesũ Klĩsto, vai ũndũ ũtatonyeka. Nĩmo masyaĩte na makaea ana asu onthe na angĩ aingĩ mekũka. Ĩĩ, ekai nose mwanya ũũ masaanĩ asu na mbomũkethya kĩwĩonĩ kĩĩ. Mwĩ aseo inyw'onthe? Mwĩ aseo ĩngĩ? Naitũ twĩ aseo. O ũseo ũla wĩ kw'o. Nĩasya, eka nambĩĩe nakyu mwakũlya. Nauie o kĩveti o kĩmwe. Ndaaĩtha na ilĩ. Kĩla mũndũ ndio ũndũ ũla Ngai ũmũathimĩte o naw'o. Ti ũw'o ĩ? Okay. Mbee nasya, ndeto sya nũkũsiĩa kwĩ vinya. Nũndũ kwĩ andũ me anou, na nĩ ĩla mwasoma vandũ nde vandũ waathũkũma, kwĩ laisi. Na nũnaie, e na inya witũ. Na no nĩndũnge mũvea nũndũ sua ũmwe na ĩla kũnethaa mayũa manĩkw'a ngwete na kwĩtinanga. Sua ũmwe nyie ndyaona ndĩkomete nza. Nyie no nasye naua ĩ ngũmbaũ. Na e wa mũuo. Ũla wĩtawa mũuo wa mũsyai. Ndineena ũu aũme aa me vaa nĩ ngũsĩ. Ti ũsengy'o kwasya nyie ndyaona sua ũmwe nĩ witũ kũna. Wavĩtya, ana ũkwolotaa na kyaa. Aikwĩa kĩĩ ndikwĩka ata? Ndikwenda. Na tĩyĩw'a. Na twĩona mũuo ũla wĩ okw'o okw'o, mathĩna me okw'o okw'o, kũvikĩa ndatĩka ĩsu tĩ. Aũme aa me vaa vai mũndũ wĩna yandũ na anau. Nethe kwa katwethya kĩla ũnũkũandũa. Nĩwasyaiwe, aewa, asomethw'a. Na ndamina wĩa wake. Nyie nĩngũmũtũngĩa mũvea. E vala ũĩ. E na mwendwa wake mami. Nĩkwĩthĩwa manatwaĩwe na mathĩna. Na matwaĩtwe na mathĩna asu, ti ilyo maisha ala mailyo andũ. Ti thĩ ĩanĩe mũno, na ti thĩ tĩthĩnaa mũno, lakini no kyaa kya Ngai. Ndeto sya nau syĩ vinya. Ĩla twokĩta mũwasya, nasya Ngai no mũseo. Nũndũ aũme aa nũndũ nyie nĩkalangaa kũũ mũno. Ndisi ũmwe naakũna simũ ngatavya mũndũ mathĩna ma nau. Akandũngĩthya kĩndũ kĩthũku. Nĩnamwosaa vaa, tĩkathi sivitalĩ, tĩkaitwa, tĩkenũka kana tĩkakoma. Ĩndĩ tĩtetheanĩsye, takũna wĩa ũla andũ makũnaa me nthĩnĩ wa mũsyĩ. Nyie aũme aa nĩngũmatũngĩa mũvea. Na ndimina, nũndũ nasya ndeto sya nau nĩ mbingĩ na ti sya kũea. Twĩna ndakĩtalĩ ũnatũtetheeasya ũw'onĩ wa nau mũno vyũ. Eminĩe ũndũ mũndũ wĩminĩaa kĩndũ. Akatũmĩa mbesa syake, akathi na ũtukũ, akaũna wĩa mwingĩ. Na tamina mĩthenya ĩlĩ kana ĩtatũ, ndamũtavĩtye ũndũ nau ũendee ĩla eĩ vaa mũsyĩ. Nĩwe aingũnĩa. Etawa Festus. Nĩ wa vaa kwitũ. Na ndanatũtetheesya kwĩtha kana nĩ wa vaa kwitũ. Nyie nĩmũvoyea mũno vyũ. Aendee o na vinya ũsu wĩ naw'o wa kũtethya andũ. Nũndũ we vala ũnavĩkanĩsya na nau Ngai no ovesĩ. Nyie nĩvika vau. Dad's tribute. Dear Dad, we realize how fortunate we were to have you as our father. You never judged us by gender. You treated us equally and provided all what we needed. Rest easy, Dad. Thank Thank you. Naitũ ta ithyĩ aka mwana ma nau, ithyĩ ethi na mũuo, na mũitũvoya tũendee kwĩkala ũndũ tũnailyĩ, nau evo. Asanti. Matwaiwe mũsyĩ ũte ndeto mbingĩ eka meko, na matutya ũ mwene wa mũsyĩ. Asanti. Aĩtu ala mevo moke. Ngai mũvea nũndũ wa ĩvinda yĩĩ, na nĩmũkethesya na Yesũ maseo. Akwa nĩ mũseo, kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Justus Mbuva. Ndinena mũno. Ĩla namanyie mũsyĩ ũũ, na navika mũsyĩ ũũ, nambie ũvoya. Nũndũ ti laisi, nathĩĩsya ngalĩko ĩno, na navika ngalĩko ĩno. Na nathĩĩsya navika, kĩla kya nthĩnĩ wakwa, nakĩthĩie mũseenĩ ũno. Na tĩyanena mũno nũndũ kĩla kya nthĩnĩ wakwa kya nthĩnĩ wake, talikanie alaka, na taeleanwa haraka, na anthokya mũsyĩ ũno, nĩthe nĩ wa mwana mũsyĩ ũno, na nĩ ngalĩko ĩno na ngalĩko ĩyo ĩngĩ nĩkw'a nĩ mwanie. Kwoou mũsee nathi nesa. Asante. Thank you. Na hizi program will run and smoothly. Amen. Grandchildren. Ala omwene. Esukuwe. Atheu ma Ngai mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Nyie ta nĩ mwĩsũkũũe wa nau. Eka kwĩtha nĩ mwĩsĩ ta nau. Nau e mũnyanyawa. Tĩĩtanaa kayie nĩ nake. Nĩ itumi mbingĩ mũno ndaelesya. Sya esũkũũe aa make me vaa. Vai mũndũ ũkwĩa aakũwa sukulu, akakoma na nau, ũkewa ũthi kũla kwĩ mũsyai waku, mwĩsyokeaa nzĩanĩ ndũũvikaa mũsyĩ. Na ona ũkũũ wekosa yĩva, nau nũkũyosaa na moko elĩ, onetha ĩthũkĩte ata. Nyie vau mbikĩte, ona nĩngũvĩtasya kũya mũsyĩ na December ndiũka ĩvitha vala ve nau. Wĩthĩa ndikiitĩka. Nyie nĩngwĩw'a naisye mũno mũno vyũ, lakini nĩngũkwata vinya. Asante. Atheu ma Ngai mwĩ aseo. Apart from kwĩtha taisya wa grandfather, nĩtaisye mũnyanya wa mũnene. Nũndũ nyie kuma ĩla naendie Ilovi nathi sukulu, nenũka kĩndũ kya mbee, sapa ya mbee naĩsaa kũu kwa mau. Nginya mami akesũngũnĩa simũ akambĩa ĩ, tĩenda ũkoma. Tĩ o vaa ũtĩea ngewa, anausĩe ndeto mbingĩ sya maũtao, maũathimo. Na yu kĩla tĩkwasya, nau athũmũe mũuonĩ wa tene na tene, tĩkoonana. Asanti, asanti kwa esũkũũe asu, ĩndĩ ala angĩ ma wa kike wa Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Ene nakwa ninye mũkũũ, mwĩsũkũũe wa onthe, ona imwana, ũla wa nau, ũla mũnene yu. Ũla wata mwene ona Ilovi waĩla ũnakũna simũ akangũlya, "Mwende ũtũĩte ata?" Ona ĩla wawaie, ũnethĩa saa syonthe ona ayĩw'a naĩ, nũkwenda ũneena nakwa, tĩkaneena. Nakwa weethĩa nĩw'a nĩ mũmĩu ngoonĩ, ĩla nau neew'aa nesa, lakini ĩvinda ya Ngai yo yĩthaa yĩ ĩseo, na ũthũmũa na mũuo. It's only with God's blessings that you can be blessed to have such a generation. mwona maũngeme vaa, na ala mweew'a masyaanĩw'a na Mwakavithũvi. Na Mwakavithũvi ndaona asyai make. Maĩ meetiwe e mũnini. Na nĩwaaiwe na ndeto eetawa na andũ. Ve mũsee waĩ vaa Kĩtũndũ wetawa Kĩetia Ndaũ. Nĩwamũtavasya ũvoo wa kwĩkala ũndũ mũndũ waĩle ũsũvĩa mũsyĩ wake. Na andũ ala me vaa nĩmoona ndeto ila wataviw'e nĩwaikwatie. Kwoou, Mwakavithũmũa nesa. Nũndũ anaĩ mwĩkalo mũseo na nĩmũwene. Athemwa Ngai mwaseo, mwaseo ĩngĩ. Na syĩtwa nĩtawa David Thopi. Ninyie mũkũũ wa nau e iveti ilĩ. Na ninyie wa kĩveti kĩla kĩ ĩtina. Na Mwakavi, nũnekalaa ĩla ĩvinda weethwa twĩtetheanĩsya mawĩa. Nũneethwaa ndĩ vakuvĩ nũndũ wa maũndũ ala ma mũsyĩ. Nĩ mũsyĩ nĩ mũito. Na wĩ mũito, nĩwendaa andũ mena ũĩ. Nũndũ nĩvatonya kwĩthwa kwĩsa mwana ũmwe akĩsa kũete syĩndũ ite nthũku. Akosa syĩndũ syeene, na yu ĩsethĩa ĩkoani yu nĩyo kũvikĩa mũsyĩ. Ithyĩ tũyaĩthwa twĩ na mathĩna ma mũthemba ũsu nũndũ wa syana kwĩthwa kũea. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ, mũtumĩa ũyũ nũnakothaa ĩla eĩkwĩw'aa naĩ, nĩnakothaa kũka vakuvĩ nake na kũvoya. Nũndũ twona kana ĩla pastor ewa vava, nĩtwaĩle kwĩthwa na wĩkwatyo kwondũ wa mũthenya ũla ũngĩ ũkĩte, nũndũ wa kwĩnengana kwa Ngai. Nĩvika vau. Atheu ma Ngai mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Atheu ma Ngai mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Yu kwondũ wa ũu nakwa neasya nyie kwĩanana nou Ngai wĩkie. Ekie ũndũ wĩkawa. Ĩndĩ nũndũ ũsu wĩ mũinawa, amwĩie kũla kwiawa andũ ala angĩ, na osiwe ĩ Ngai ũla wamũmbie. Nyie nĩvika ovu. Asante, asante. Ana-a-ĩthe ma Harrison, nthĩnĩ wa Mũveva Mathangũ family. Ana-a-ĩthe nĩmoke. Ĩkomano, ekai nĩmũkethye ndaĩanĩ ya Klĩsto, ndiasya mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ kuma ĩla naendie sukulu 55, talikile ĩmwe nĩ na marehemu. Na mũuo ũla namwonaa naw'o ndaolootaa mũndũ, o na ndaneenaa ndeto nthũku. O ũndũ mwoona aũme ala ũtiie vaa, nĩkũlya ithyonthe, mboya syonthe tĩkamũtũngĩĩa. Aũme ala matiwa vaa makethwa na mũuo ũla mũtumĩa ũtiie. Kana mwĩasya ata? Ekai Ngai amũathime nũndũ wa ũvika nthĩnĩ ya mũsyĩ ũũ. Nĩ mũvea. Asante. Nĩenda aka ma asu maumĩte vo yu. Etha ve o angĩ mokĩte mayĩkasange meyongele vau. Na tĩyuma vau ila nĩ syana nthĩnĩ wa family ya Thũvi, ala metawa Harrison Hango, mayĩyũmbany'a. Sio ĩngĩ. Ũkomete vaa nĩ mwendwa witũ. Na kĩla ndonya ũneena kuhusu mwendwa ũũ, nĩ mũndũ ũnaĩ wa mũuo, nũnatũnengaa ũtao, na ve ndeto ũnakothaa kũtũmĩa kwasya, ithyĩ twatiwe nĩ nau myaka yĩ ĩtinanga, na nũnakothaa kwasya, thĩna umĩla kwitũ, nĩwaĩle ũmina nũndũ nĩwatiwe mũsyĩ wa Ngũmbĩ atũsũvĩe, na nĩngwasya nau athũmũe nesa, tũkoonana ĩngĩ. Asanti. Ala angĩ ma eĩtu ala masyaanĩw'e na Harrison metaa Harrison Ango moke. Nyie nĩnoona nĩnaasya mũno vyũ kũtiwa nĩ ango. Ango nĩwe ũnandeete. Nekalaa kwaa kwakwe nĩ kana kanini, anzomethya, ambĩka maũndũ maingĩ. Na nakwatwa nĩ thĩna nĩnakũnĩaa ango simũ. Na namũkũnĩa simũ nũnavokeaa simũ wakwa. Kwoou nyie ndyaasya. Ve mũndũ ũneena. Asanti, syana sya asu ĩndĩ syonthe syũke jumla. Syana sya asu syonthe syũke. Kelĩ kasita, si mchukue maiki moja. Kaita akwa nĩmũkethĩ ndayanĩ ya Kristo. Mwĩ aseo? Nĩngwasya, nau nĩtũnekalanĩtye nake nesa na wendo. Na ĩndĩ nũndũ ũu nĩwĩthĩiwe, we nau athũmũe nesa. Asante. Asanti, asanti kwa hao. Eĩtu ala ma kĩwango kya kelĩ wa Nzioka meyũmbany'e nethĩa maĩnoka. Nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Nyie mbee nĩngũete pole syakwa na nyũmba yakwa. Na ndisyoka nĩete pole syakwa kwa mũsyĩ wa Mwĩvawa. Inyia wa Mwakavi asyaanĩw'e na ũmae wakwa. Na nũndũ ndi ũndũ ũngĩ ndonya kwĩka, tĩkĩta o kwasya Ngai amũie o vala wemanthĩie. Asanti. Asanti. Ala eĩtu me kĩwango kya kelĩ moke. Ĩndĩ andũ, kwoou ekai tũmũnenge mwanya wa andũ asu methe onthe maifichwa. Mau mau. Tiasyo mau akome na mũuo. Asante. Nĩngũmũkethya ngethi ya Klĩsto, atheu ma Ngai mwĩ aseo. Mwĩ aseo yĩngĩ. Yu twĩneena ũvo ĩũlũ wa nau, nũndũ matĩvo, taũngama kĩlasi kyoo, na twĩneena ne kitũ. Kĩlasi kya nau, nĩmanenganie mwana kũũ, manenga mwanake ũũ mũtumĩa ũno mwana-a-ia. Mamũnenga, ndaasyoka kwitũ ũendo na mũthenya ũmwe. Ũndũ wona asyaĩte masia meanĩu, ndaakoma kwitũ. Ĩsu tyo nzawa. Kwoou mwa, mũtumĩa ũũ nĩ mũndũ mwĩanĩu. Kwa e kĩmwana kũvika yu ũĩ. Nũndũ, tasoma ĩmwe sukulu, na atwaana, atwaa mwĩĩtu-a-ia mũinawa. Na atwaa newa nĩ mwĩsie kũũ, atwaiwe mwĩvwa. Na nooka nakyokea nzĩanĩ, neevitha, eka nayo. Neevitha na inamea ĩ, ambĩa ndeũka. Nũndũ tĩ ndũũ. Kwoou kuma ndũũ ĩsu yambĩĩa, no yo ĩno twĩ nayo. Ĩndĩ, tasyoka ĩndĩ kwa kũsyaanĩw'a. Nĩtũsyaanĩw'e nake nĩ na atumĩa ano. Na ndĩkalaa na mũtumĩa ũyũ nesa vyũ. Vyũ, vyũ. Nũndũ tekalanga, okaa akatwaĩa o kavũli na ti athoni. Ũu tyo ũndũ ũseo. Yu kavũli kayaa. Yu ĩndĩ, mwĩasya tĩkale inyuĩ. Nĩw'o ngũkũlasya ala makũnwa mavisa vaa. Masyaĩtwe mwĩĩtu tũsyaanĩw'e mekale ta mũtumĩa ũũ. Nũndũ takomananie nake nawaie tene nyie maaũ. Nakoma sivitalĩ, ũtethyo mbĩkala syaĩ wake. Na yu ũnĩ nganewa nũũ? Nĩmea mandilikanae nĩ mũsyĩ. Nũndũ yu ĩndĩ nĩnaasya ũla ũnangwete. Takomanie ũkalambya kwata mbau ĩno ũikunda o kĩndũ. Tyo ũseo? Ĩĩ, nũndũ nditonya kĩvalũa. Kwoou nĩ kwania vesu, nĩtũũmũthasya athi, na ĩthi na mũuo. Naku mwĩĩtu-a-ia, noona vaa ũnengiwe andũ aingĩ ũtasyaĩte. Wanengwa aka vaa mate maku, masyaĩtwe na aka angĩ. Wĩkale namo nesa. Nĩneeie mũndũ ũmwe, twĩ vandũ mathikonĩ, kũya kambũ. Watiwa nĩ mũkau, ĩkĩa ngũa sya kĩveti na sya mũndũũme. Naku we, wĩkĩe sya kĩveti na sya mũndũũme. Watavya mũndũũme, ũyĩsyoka ũivĩndũka ũitw'ĩka mũndũũme, mũndũ mũka, ũyĩua ngya. Nĩ kana wake mũsyĩ nesa. Ndikesyaĩtwa vaa nũkosile ĩkoani ya kia mũsyĩ. Nĩwe mwĩĩtu wa mwenyu ekia rĩ, ekie ũndũ ũthũku. Aiee, andũ aa ũtũnengetwe nĩ Ngai nĩ ĩvuso. Nĩ ĩvuso ya Ngai. Na sũvĩa vyũ. Ĩ, nũũ makwĩtaa mwaitũ ũtaasya. Na kwoou nĩvika vau mũndekee. Na ndimwĩa nĩ asanti. Asanti, asanti, nĩ ndeto isu nzeo nĩtasyĩw'a. Na ekĩte ũkũnwa, nĩkĩte tasyĩtau. Ma Harrison mokĩte. Ana na eĩtu ma mũsumbĩ, mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Ithyĩ asyĩtae ma mũsyĩ ũũ tũetete pole sya mwanya. Tũkokiakiany'a nĩkwĩthwa syana sitũ syĩ vaa na syĩtae witũ nũkomie. Na ĩndĩ nĩvo tũkwasya mwĩthwe mwĩyũmĩĩsye na mũyĩendeea na kũvoya. Na ĩndĩ ndasya, kĩkw'ũ nĩ kingĩ vyũ. Yu mbona vaa, ve syĩtae ũngĩ ũkwie Kalawa. Nĩyũmbanĩtye yu kuma vaa kũthi Kalawa. Kwoou tũvoyanĩei. Andũ yĩla twĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ, ikw'ũ nĩ singĩ vyũ na andũ nĩmeũkoma. Nyie ngakoma nĩ ngalĩ yĩva nĩvika vu? Nĩwamina? Nĩmwaseũva? Nakwa nĩ mũseo. Nĩtawa Benson Kaloki, numĩte Kathiani. Mũsyĩ ũũ nĩ ndũũ. Eka nasye ũu. Kĩla nĩmũkũlya ala mavoyaa, mavoye andũ ala moona vaa, ũndũ manekalaa na mũsee ũyũ mekale. Ũndũ tĩnookaa kũũ tĩkethĩa kũilyĩ, tyoka tĩkethĩa kũilyĩ ata? Onĩminie. Komono iye, ate o Yesũ. Na ithyĩ tũthũkũmaa nthĩnĩ wa TV wa Mũtongoi. Kũla tũthũkũmaa na mwĩsũkũũe umĩla, tũmwĩtaa Makulovu kũya. Kentha etawa Kanau, pole, kona ũkosea. Na nĩngĩ, nĩkwĩmbwa tũthũkũmaa nake twasya no ũseo tũke, ĩndĩ twendwa nenyu ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Kwoou, ala angĩ onthe mateĩ mavika, nĩmamũkethya, na twĩmũkũlya mwĩloele Mũtongoi TV. Nĩmwĩsĩ Mũtongoi TV? Nĩmwĩwie Mũtongoi FM 100.2? Kwoou mwambĩĩe kwĩthukĩĩsya. Na nĩngĩ nĩ mũvea kwondũ tũnenga mwanya ũkethany'a. Asante. Thank you. Sya and Marshal kya ĩtunĩ. Nakwa naũngama vaa. Nau Harrison Mwakavi. Ĩla pastor ũnũũtavanasya, ve kĩndũ nalilikana. 2016 nĩw'o Mwakavi wambĩĩe kwĩw'a naĩ. Na ngaũtavya nesa, 2016, syana syake, ona mũkethe na kĩũyũ, Mwakavi aĩle etha akwie 2016. Trust me, na nĩsĩ nĩkĩ ngwasya ũu. Taminie ĩsaa yĩima. Mwanake ĩmwelile sivitalĩ, tamba ũmwĩkya nza, rumunĩ, Makueni, room number 11, tamba ũmwĩkya nza. Tamanya mũtumĩa nĩwathi. Ĩndĩ takũna wĩa mwingĩ. Na ĩtina wa ndatĩka nini, teeka ũmwĩta nza, tamwĩa ĩ, eĩsĩ tĩmũnenga bad news. Tamwĩa, endwete kalila ĩ, mũsee anywe. Mũsee aĩ vathũku that time, 2016. Nĩla pastor ũndavanasya, mĩthenya ya mũndũ, myaka 70. Neethĩa Mwakavi we avikaa myaka 70, 2016. Nĩwavikie myaka 70. So, matukũ ala angĩ onthe wĩkalile, isu yĩ bonus mũnengetwe nĩ Ngai. Na maũndũ ala onthe mũneenie nake, na ũmwĩkie, ĩsu nĩyo bonus ũnengetwe nĩ Ngai nĩ kenda atethye wĩa ũsu w'onthe. Na ũla wataviwe ndeto syonthe, nĩwe ethesĩ. Ĩsu nĩ ĩvinda ũnanengetwe nĩ Ngai. Eka nĩete ũkiakisyo wa mwanya kuma kũla kwĩ surgeon wa Makueni, Doctor Obati. Doctor Obati, ĩla te ũnamanyie mũsee nũnakomie, nũndũ anaĩ na manage, na nũnokaa ũmwona Thursday. nĩwoka ũmwona wodinĩ, na oka ethĩa already atũtiie. Ĩla tũnaneenie naisye nĩnete ũkiakisyo wa mwanya, na asya oneka maũndũ ala angĩ onthe akalikanaa mũsee ũũ, nũndũ wa nzamba wamũnengie yaĩ nene 2016 ya mũthĩnzĩo ũla wamũnengie nũndũ wa operation wa kũmũkũnĩie yaĩ successful, na mũsee aendee na kũkala maisha ma kawaida. Na ĩndĩ kwa syana syake ndimũtũngĩa mũvea mũno vyũ, na syana ila syĩ vaa syonthe syĩ na asyai, ndimũkũlya kwa ndaĩa. Wamina wasya, wamina wasya, nĩnatũaa nĩmatavye kĩla ĩvinda. Mũndũ ũla ũũmĩaa nĩ mũwau. Mũwau nĩwe wĩthaa ayũmĩa ĩla mũkwete ũkananĩa. Tĩthyũ, tĩtwae Ngai sivitalĩ. Aiee, nĩtambate kĩtũndũ. Aiee, nĩtĩtwae kĩkĩma. Aiee, nĩtĩtwae Ilovi. Mũwau nĩwe wĩthaa ayũmĩa. We ndwĩthaa ũyũmĩa. We ndwĩthaa ũyũmĩa. Lakini syana ii nĩtũngĩa mũvea mũno vyũ. Nũndũ kuma mwaka wa 2016, ĩla nookie namethĩa mombene vaa, nũkĩte ũmwona. Na nethĩa makwĩtwe plan, ũndũ vala meũmũtwaa sivitalĩ, ĩtĩ mũtwaa Saint Mary's, ĩtĩ mũtwaa va. Na mwĩie ona waenda Saint Mary's, ona waenda Kijabe, ona waenda America. Bado vala ũikwĩthĩa, wenda kwĩthĩa ndakĩtalĩ ila syasomaa, ona ila ũtiĩte o vaa vakuvĩ. Na nĩmambĩwie, na maatĩĩa kĩla namatavisye, na mũsee athi wote. Ka complication kaĩ ketha, kaĩ kaingĩ. Kaoparĩtiwa mĩtũkĩ, na mũsee aenda kũkala matukũ asu onthe wĩkalile. Keka nĩ mbesa, keka nĩ mbesa syĩkalasya mũndũ, mũsee ũyũ ona yu ethathau. Ethathau. Nũndũ vai vandũ ndakĩtalĩ waasya, "Tĩenda visa yeno, tĩkew'a ngananĩo." Vanakũniwe wĩa ũnaĩ mwingĩ mũno, syana ikwatanĩe. Ila syĩ na mbesa na ila ite nasyo, syonthe ikwatanĩe. Ĩla mwasyawa mũsyĩ, inyw'onthe mwĩ 11, kĩla mũndũ w'onthe ena mũthĩnzĩo ũla wake ũnengetwe. Ve ũla ũnengetwe, waathimiwe ĩ Ngai, ndũkonae ũu tondũ wa kumya mbesa mũsyĩ atwawe sivitalĩ. Ve ũla waathimiwe ĩ Ngai, eyumasye atwae mũndũ ũsu sivitalĩ. Ve ũla waathimiwe ĩ Ngai, akekalaa na mũsee ũsu, akamũthekasya. Aĩ, ũsu nĩ ũathimo ũnengetwe ĩ Ngai. Kĩla mũndũ ethaa na kĩtumi kĩla kyake, na inyw'onthe mũnaneenaa na wasya ũmwe, na nĩmũtũngĩa mũvea mũno. Na endeeai na kwĩkala ũu, na mũkakwatwa ĩ kĩndũ kĩngĩ kĩvyanĩ ta kĩĩ, nĩmwĩkala na ngwatanĩo o ĩsu. Nĩ mũvea mũno. Athimĩkai. Ve ndeto noolwa ya ũweta, na nĩ makosa kũlea ũweta kwa mũtumĩa ũyũ. Mũtumĩa ũyũ, ĩla wawaie, ve ndeto wandavisye. Ambĩie, "Nĩenda nĩkw'ĩĩa mokonĩ maku, wĩna Doctor Robert. Na nĩenda, ĩla ũsu ũla mũla nĩkw'a," andavya se vaa nyũmba. "Nĩwĩngua, ũndũ wĩ make sure wĩ kũ Masakũ, ũketha vo." Kĩu ndyaatavya Alphonse, na ndanemanya nekaa ũu nĩkĩ. "Nenda wĩtha Masakũ, wĩthe vo. Na ũũka nginya ũtie wa make sure nĩnalika yĩimanĩ ũmbene." Na ũu nĩw'o nĩkie, nĩ mũvea. Ĩ, nũseo nũndũ wa mwanya ũyũ. Alison anaĩ mũnyanyawa. Naĩ mũnyanyawa, anaĩ mũthonua. Mũkũũa atwaĩte mwĩĩtu mũkũũa. Na tũnekalaa ta andũ masyaanĩw'e nĩ na Alison. Na tũnaĩ kĩkundi kĩngĩ tũkwatanĩaa, na anaĩ mũtei vo kĩkundinĩ kĩu. Na tũnekalile nesa nake, na ĩla kwavyũva, nĩwe ndeto nesa ũvosya ndeto ikavoa. Tiyo tĩkwasya atĩĩ, mũsyĩ ũũ, osai mwĩkalo wa Thũvi Alison, na mwĩkale na mũuo, na mwĩmanya kana Ngai nĩwe ũnenganae, na Ngai nĩwosie. Ĩsyĩtwa ya Ngai yĩka ata? Ĩtaĩwe. Mũuo ũla naĩkalaa vaa wĩkale vo. Thank you. Asante. Nakwa kũkathĩĩa ateo tĩneenaa o ũndũ ndeto siilye kana maũndũ mailyĩ, na kũneena ũu nĩ mũtũi, na mũtumĩa ũsu nĩ ta Alison Mwakavi, twĩanĩte ĩmwe, tĩ mwana. Na ĩndĩ twĩanĩte ĩmwe, ũndũ mũndũ aneenawa o ũndũ ũilyĩ, tũisyĩma tĩikũna mbĩla, vwana ũsu ndaaĩthĩwa na kĩthokoo na mũndũ o na ĩmwe, ethwa nĩvatonyeka. Na aĩ na mũuo, ateo mwanake ũmwe waĩ ngũlũ wookie atũla ĩangi yake na ngũlũ, nake ũ Mwakavi ookĩla atũla yake na ũta, na nũndũ vwana ũsu nĩwe waĩ na ngũlũ, no tĩsĩ ũndũ tamwĩkie, Mwakavi ndaĩ na ũndũ. Aya, kũvika vu, vo veonekana ta atĩ mwana-a-asa na mwĩĩtu-a-ia. Twalika nthĩnĩ wa sukulu, Mwakavi ndaĩ thĩna kwa alimũ, na ndaĩ thĩna nthĩnĩ wa andũ ma sukulu. Kũvika vu ĩla taumie sukulu, nĩtalikile andũ amwe ndanzinĩ na vanginĩ, na ndaalika mũthenya ũmwe. Kũnyw'a ũkĩ, kana sikala, kana vangi, ĩla tĩkwetwa na kwenye metho makwa imatunĩvya ona matunũvũka. Kwoou vonekana ĩndĩ yu, bwana ũsu ndaakũna wĩa ũsu, teyanangĩie kuku, na alika vaa vetawa kwa Kĩlomo tũvenzinĩ twake ambĩa kũĩma we, na itũ tĩkwete kũkisya ngũtha, taanangĩkĩa ku tĩnesie kwoswa no ĩvuso ya Yesũ. Kwoou nĩvo ngũmwĩa atĩ ĩndĩ, nĩ kana nĩmine nũndũ indeto nĩ mbingĩ, nĩmina ndyasya ta ũũ, esũkũwa nĩnamona ma Mwakavi aseo, aũme na aka, na syana syake, na etha Mwakavi ndaatinda kĩtindo kĩthũku, na etha ndaanyw'a sikala kana anyw'a ũkĩ, na ĩndĩ ooka alike ĩkanisanĩ, vaikaonekane ũmwe ũteũthiĩ ĩkanisanĩ, vaikaonekane ũmwe ũnũnyw'a kĩlaikũ. Kwoou mekale ũndũ Mwakavi ũnekĩte ata, na kũnĩmina indeto. Asante. Yeah. Kana mũkethye ndayanĩ Yesũ Kristo. Mwĩ aseo? Nakwa nĩ mũseo. Kana ose mwanya ũũ nĩete pole syakwa mũsyĩnĩ wa Mwakavi. Na ndyasya nĩtwĩthaa na mũmemba ũmwe wake wĩtawa Alex Munyao, nthĩnĩ wa Kalala Organizing Committee. Na ĩndĩ twamina kyathĩ, nĩtũkwonana nake, tũeye ila twaĩle kũea. Nĩ asanti. Mũvea masaanĩ asu mavika, twĩeselee wou, na tũyasya kana twĩete pole nthĩnĩ wa mũsyĩnĩ ũũ nũndũ wa groups syĩ kĩvathũkany'o, nũndũ wa ũtiwa nĩ nau twĩmwendete. Ĩthwai na mũuo ĩvindanĩ yonthe. Ngai ethwe vamwe nenyu. Nũseo. Tangaso kwa Manthaanĩ Mũtũla wa katatũ 26. Kĩla kyathĩ twatiĩte Kalala wa katatũ. Nũseo. Ve angĩ meũkĩte, Mister Mula. Au mko nao? Oh, you are together. Let them come. Nĩmoke, nĩmoke. Yoketha ti ndilo. Nĩ Stephen Wambua kuma kũya Kanyangi, Lower Yatta. Nĩasya twaete pole sitũ ta group ya Kanyangi. Aa mwene vaa nĩ asyai ma Nicholas Mwakavi, head teacher, Kavumbuni Primary School, na nĩmeetete lambilambi. Chairperson nũno. Ũũ nĩ principal wa Kavumbuni Secondary, ĩla vakanĩtaa Mwakavi. Nake ũũ nĩ mwenzangu, sukulu wĩtawa Kĩlĩsa, kũya Kanyangi, nakwa nĩthĩawa Mwaanĩ oku, lakini kwitũ no vaa Kathũlũmbĩ. Kũu nĩ o wakũ. Kĩsyũla nowe chairman wakwa, ĩĩ na nengĩ tĩendete u. Kwoou tĩaete pole sitũ, Bwana Mwakavi, CSO Bwana Mulu amekwambia pole sana, na tuko pamoja. Kwoou mwĩthwe na ĩvinda ĩseo, na nĩngĩ Mwakavi nĩethĩa atuthĩtye ĩthe. Kũya ndeto mbingĩ. Maseo. John wa Kavungula, na nĩ principal wa sukulu ũsu wĩtawa Kavumbuni. Ajabu nĩ kwĩthĩa ĩ secondary nĩnasyaie primary, na ĩkĩsyaa primary Bwana Mwakavi oka, na twavika kũya twĩkalaa ta brothers. Na asante mũno, na ningĩ o ũndũ MC wasya, delocalization ĩĩ twĩekomelea. Nũndũ keka va delocalization ndimanya Bwana Mwakavi. Na nĩtwamanya kana mzee tũimwĩsĩ, lakini ũkũsĩ ũla waumwe no ũ Nicholas Bena ũndũ twĩkalaa nake kũya, nĩtwamanya nĩosete mũtuo ũsu vala ve ĩthe. Na asante mũno, na mwĩw'e mwĩ akiakisye na andũ ma Lower Yatta, ma Kavumbuni, na kĩla mũndũ wonthe ngalĩko ĩsu ya Kitui. Syana make onthe vamwe na sya eĩtu siyũkĩe. Esũkũũe yaanĩ makũnwe visa na ũsũe. Kainose mwanya ndayanĩ Yesũ Kristo, nĩmũkethye mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩasya nũndũ wa isaa, ũũ nĩ mũsyĩ wa alimũ, nĩ mũsyĩ wĩ head teachers, na ĩndĩ, na no mũsyĩ wĩ atongoi ma KNUT, nĩ nene brother Kĩtũngi. Kwoou nĩkũlya tũmĩanĩsye, na ndikũlya ala KNUT officials twĩ namo vaa mathengeangĩe vaa. Na maithengeea, asu natala alimũ onthe, teachers, mayũka ĩkenda tũkũnwe visa ĩmwe, tũsũvĩane na yĩvinda. Nyũmba ya Mwakavi. Nũndũ Ngai ekaa take, eka twasye mwose vinya na mũitethya inyia enyu, lakini nĩtwĩsĩ mwĩ na wĩkwatyo mũno. Poleni sana. Asante. Twĩ na head teacher ũngĩ kuma Sultan, Mister Maingi, akethanie. Ĩĩ, ndayanĩ ya Yesũ Kristo, mwĩ aseo? Nĩtawa Christopher Maingi, kwitũ nĩ Kĩlũngũ Nungunĩ, nĩ head teacher wa Mumbuni Primary School. Bwana Nicholas Mwakavi twonanie twĩsomethya maũndũ ma ECD, na tũsomethetye alimũ aingĩ, na timu ĩno yĩ Kĩsyũla, Bwana Kĩtũngi and Bwana Katelo. Kwa hivyo nasema Ngai nowe mũseo na nowe mwene thayũ. Kwoou, osai vinya. Thank you, brother Maingi, nũndũ wa kũka. Ĩndĩ yu vavika, ekai nĩmũthokye secretary wa union, ovisi witũ wa nati, o akethanie. Nĩ Yesũ ndyasya maseo. Nakwa nĩ mũseo, nĩtawa Ruth Kioko, ovisinĩ wa nati. Thank you. Tũsembete mĩtũkĩ, tuna brother Katel. Asante nũndũ wa mwanya ũsu. Nendaiwa nĩ ũmũkethya ndaĩa Yesu Kristo mwaseo. Nĩ aseo. Mwaseo yĩngĩ. Nĩ aseo. Nĩ Amos Katelo, BEC, Kĩtũndũ na Mboni Divisions, ovisinĩ wa nat. Na ĩndĩ kwa ma mũsyĩ, osai ũkiakisyo wĩ mwanya. Asante. Ekai nete apology ya the other nat officials. Tũnaĩ namo vaa, tũnaĩ na ĩvinda ĩseo ya ũka kũũ twanengana pole sitũ, na ĩndĩ nĩtũkũmĩanĩsya ndũsyo maĩ navika. Nĩna treasurer waitũ ũla umĩte kũya mwai wa Kathũlũmbĩ, atũanĩe na Thwake Dam, na nĩ mũtongoi mũthangaau nũndũ ndaseleawa nĩ kĩla vandũ, na nũvikie kũũ. Ekai amũkethye. Ĩ, nasya nĩ mũvea. Kwa masyĩtwa nĩtawa Abednego Makau Ivulu. Ninyie branch treasurer wa Boni branch, na nĩ treasurer wa Makueni County. Ekai nasye nĩ mũvea. Nĩnĩsĩ Mwakavi, ũla nĩ teacher wa kũeka, na ĩngĩ nĩ mũnyanyawa, na ala angĩ ma mũsyĩ ũno. Na ĩndĩ ta nat, ekai twasye nĩ pole nũndũ wa ũtiwa nĩ ĩthe wenyu, ũla nĩtamanya kana w'o e ngũmbaũ. E ngũmbaũ nũndũ nũthi ũkethĩa kasamba kanini mũsyĩ, na ũisisya ngũkũ ila syĩ mũsyĩ ũsu, na ĩndĩ ũyĩsa kwona matunda. Nasya ũũ eĩ ngũmbaũ, na nĩtwoona matunda. Na ĩndĩ kĩla tũtonya kwasya ĩndĩ, nũndũ nĩtwoona mam ena vinya, na o tondũ mwĩsũvĩte ĩthe wenyu, mũikwenda ũtavw'a nũndũ nĩ ũndũ mwĩkaa. We are very sure, na nĩtwoona, na nĩtwa confirm nĩmũendee na kwĩthĩa na inyia yenyu vakuvĩ. Ekai nasye nũndũ twĩ na mũnene witũ, ndineena mũno, nendaa ũvika o vau, nĩ mũvea. Okay, thank you very much. Nĩasya ĩndĩ vu twavika tuna mũnene ũla witũ, mũnene witũ, ũla nĩ our executive secretary, brother Mwĩa, nĩendaa mũnenga mic ĩno, a introduce our former chairman, ũla wĩthĩĩtwe aitũtw'ĩka maũndũnĩ ma union, na ĩsyoka a introduce mwenzake, ũla nĩ executive secretary from Mwala branch, brother Mutiso. Na no nũmanya ĩ, nĩwe ũkwĩneenea kana eneenewa nĩ brother Mutiso. Thank you very much. Our ES. Ĩkomano mwĩ aseo. Ũkomete vaa nĩ wasa wakwa, na mũndũ ena mwana ĩthe nĩmanenganae ndaĩa mbaka ndatĩka sya mwĩso. Kwoou nũndũ Kĩtũngi no mwana-a-asa ũngĩ, nĩendaa akethanie, na nĩwatũeie na atũsũvĩa nũseo. Asante kwa katibu wa nat, Mboni branch, katibu Mwala, chairman, treasurer, BECs na secretary wa ofisi. Mbĩtĩkĩlei nĩmũkethye ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩ aseo? Kwambĩke ou, Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nyie natiwa nĩ wasa wakwa, na ũndũ mwanae, kana syana syake ineenie ũndũ syatũngawa sukulu, nyie nĩna ũkũsĩ wa mũthemba ũsu. Nĩkũĩtwe Ĩtetanĩ Boys mũthenya ũmwe, ndakolwa. Nĩkũĩwe mbesa sya KJSE form 2, silingi 50. Nĩwe wandũngie sukulu. That was 1978. Na nĩna ũkũsĩ mũseo ũndũ syana syaneena. Mũuo ũla wĩ w'o, eĩ naw'o, wĩ syananĩ. Na nĩngũĩkĩĩa kana mũsyĩ ũyũ, ala mwĩ vaa mũikenũke mwĩ na nzika, mũuo ũsu nũkũendeew'a nĩ syana syake, eĩtu make, na andũ ala me mũkonyo nake. Kyenyu nĩ kũvoyea famĩlĩ ĩno, na nĩ na ũakĩka kana mwaitũ ũla watiwa vaa Rebecca, nĩnĩsĩ e mokonĩ ma ũsũvĩo. Ngai namwĩke nesa inyw'onthe. Long live NAT. Nĩtawa Moses Mutiso, the Executive Secretary, Kenya National Union of Teachers, Mwala Branch. Mwala yĩ katika kaunti ya Masakũ, na kwa ĩvinda yĩĩ nĩ Vanthani Primary ta head teacher. Nasye mũtumĩa ũyũ ndimwĩsĩ, lakini ũndũ ũmwe nĩkĩte nĩ kana mwĩki wa nesa amanyĩkaa nginya akamanyĩka na ala matamwonete. na nĩ mũtumĩa wĩ kĩtumi, na nĩnaona ũseo mũnene, na ĩnoona mũsyĩ wĩ mũuo, mũtumĩa wĩ mũuo, wĩ andũ me mũuo, na ũw'o ki, ndiona mũsyĩ ũndũ ũla wĩsonyaĩwa. Nĩasya, namanya ndilika ngeitinĩ, nathawa nĩ kĩmwana kĩende ũkĩmanya, kyali kyangwata kw'oko, ona ndimanya kĩlĩvĩla kyalatw'a vaa. Na ooka noonw'a vala ngwĩkala, ambĩa nĩũtwaa vala ve nzako, kumbe nĩ mwĩsũkũũe, na ve ũngĩ wĩtawa Ũkelĩ. Kumbe mwandũ, ko kavuti kekalaa o kyaũ? O mwene. Na nũseo, mwanake ũsu wanenga kĩvĩla, mũthenya ũmwe ũkanewa o kĩvĩla ũndũ wanenge, na ũkona o nesa ĩla noonaa. Nasye, o ũndũ ũla nĩneena mũnini ũtanesa ũwetwa, nĩenda ũweta ũndũ wa kĩsomo. Mũsee ũyũ, ũseo ũyũ mũiwona nũndũ ũkitĩte ũkwĩyĩete nĩ Ngai na kĩsomo. Na nĩneena ũndũ wa kũnenge kĩsomo ndaĩa, mũnenge alimũ ndaĩa, mũnenge syana syenyu ndaĩa ila iũsoma, na andũ ala onthe makwete kĩndũ ona kĩva katika isomo, nengai kĩsomo ndaĩa. Kĩsomo nĩkyo kĩ ũseo. Kĩsomo nokyo kĩ kyathĩ kĩseo. Kĩsomo nokyo kĩ maũndũ maseo. Mũtumĩa ũtaeka ndaĩ vata kĩsomo. Syana isu 11 nisoma. Mbona twĩsyailĩ ta mavũĩ na mũndũ ayemwa nĩ kũsomethya? Na for sure, ndũkaume kyathĩnĩ kya mũthemba ũũ ũtasomete kĩndũ. Tikakite ndoto ũkaumasya mũtumĩa ona tũithi vate ũndũ tũmanyĩte. Ve maũndũ nyie mwana namanya ta mũndũ. Ũndũ ũmwe ĩnamanyaa kana mũndũ ayenda ũsomithya nĩ kũsomithya syana 11. Na ũndũ ũla ũngĩ namanya nĩ kana ti lasima ũkasyaa syana ilĩ kana itatũ ta mbũkũ, nĩtwaĩlĩte o kũsyanga. Ũndũ ĩthĩo nĩtumĩĩtie leo vandũ, nĩ ũsyaa nũndũ wa ũlilikano wa mũtumĩa ũyũ. Na wo Ngai aitũtethya. Mũndũ ndaakya, kana kayakya ũya kayanzĩa akathi. Kĩla kĩngĩ, nyie nasisya kĩla kĩndũ kyonthe, ona atumĩa ala me mũkono na mũtumĩa ũyũ, me ndũũ na mũtumĩa ũyũ, onthe nona malũngele nesa. In fact, malũngele nesa ta mĩsumaa ya rũilũ. Na ndinona mũndũ ũngĩ waingite vaa nzĩanĩ. Nĩwĩsĩ twakũa nũndũ wa mathĩna, twambĩĩa ũkumana. Ngitĩ nĩthĩwe mũndũ ũkumene, nũndũ yonaa tokose via ĩkalĩ ĩmũkime. Nũseo mũno vyũ. Tĩsomethyei syana, tĩthe na mũuo, ona nyamũ sitũ. Na tũyĩana, tũyĩana. Vinda ĩngĩ mũnene akwa secretary ndimina. Aita Mbisha nũmwĩsĩ. Mbisha twaendie ũng'okela Terekea Tanzania. Na ĩwĩsĩ we Mbisha ĩ wa mwĩĩ mũnene. Ĩ wa mwĩĩ mũnene mũno. Nĩmũmwĩsĩ ũndũ wĩanĩa mwĩĩ. E mwĩĩ mũnene. Ayu twonie ĩvinda ĩngĩ aineena twana Tanzania na oka asembete athekete. Ndiĩsĩ kana ĩwatũkengie. Atwĩa syana ii sya nzenya. Aĩ yuyu ekwata ngou nũndũ ĩvu nĩ nene. Kĩsyũla nĩ nene kũte yĩ yaku mavinda elĩ. Ekwata ngou. Asya twana tu twĩ tũseng'ie. Tũtindie tũmũsyaĩĩsye, na yu nĩw'o weew'a mea maĩka ata. Mayũneeni o twana, na yu ĩla tũthengeeie, kamwe kakumana, kamũkethya, "Shikamoo mama." Nĩwĩsĩ kakethya mũtumĩa, "Shikamoo mama." Nũndũ wa kyaũ? Nũndũ evu. Na evu yĩyĩetawa ĩ mũndũ ũtaasoma. No nginya tũsome, tũsomethye syana sitũ. Na ndũvũthya mwalimũ, nokona matunda ma kĩsomo. Kĩsomo nĩ kĩseo mũno, na mũsomethya nũnyamaa ĩvinda ya ũsomethya, lakini nĩwĩsaa ũya matunda maseo. In fact, ona ala mũsomethya mũtumĩa nĩ naw'o mwĩanu. Anaĩsaa maa nĩ kwenda kwake. Na mathaio. Vinda ngĩ ndineenaa mũtumĩa ũngĩ nĩnaisye kana no nginya tũkasomethya syana nesa. Ũkaya nesa. Ndũkaya nyama sya ngananĩo. Ila sya ngananĩo nĩ syĩva syo? Maa, matumbo, mavuu, mathaio, syĩndũ ingĩ, na ingĩ ndawetea vaa, nũndũ syambĩĩo na M na ti nzeo. Kwoou, tafadhali, tuheshimu walimu. Lastly, alimũ, chama iko imara. Katibu, thank you so much. Na timu yaku. The way you are driving Mbooni, you are driving it at the right way. Andũ malike burial, andũ malike nati, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwaenda na vinya wa kũtetea alimũ maitũ. Otherwise, ithyĩ ma Mwala, tĩ aseo, twendee nesa, na ũw'o ki andũ a kũu Mbooni, Makueni kũu Mbooni mũno mũno, nĩnĩmwendete. Andũ a weũnĩ, momĩte o ta mbili sya weũnĩ, lakini nengĩ, tio Ngai. Otherwise, Ngai namwĩke nesa. Thank you, secretary, my brother, for granting me this moment to say something. Yes. Yes. Ĩngĩ ũtanasoma nĩ kana mũtei me tei. Kĩsule ndaũtavisye ũvoo wa ĩvu yĩ yaku. Na yĩngĩ yakwa walea. Nĩenda ũmũtavya ngewa sya koti ĩasa. Na ndanamũtavya ngewa sya koti ĩasa, nĩenda ũkũlya alimũ ala ma mũsyĩ ũũ. Alimũ ala ma mũsyĩ ũũ mũke. Twambĩĩe na Wasa Kaũngami. Wasa Kaũngami nĩ Nicholas Mwakavi. Wasa Kaũngami ndũke na Wasa ala angĩ ma alimũ ma mũsyĩ ũũ meva. Na ĩndĩ alimũ onthe okai twenda ũtw'ĩka mũsyĩ ũũ na alimũ maw'o. Alimũ onthe na alimũ nĩ ewi, tondũ mwew'a katibu aweta. Inyw'onthe okai tũsũanĩe vaa nĩ kwa mwalimũ. Nĩenda ũmũtavya ngewa syĩ koti asa, nĩmwĩthukĩĩsye. Suluali ũla mũasa wĩtawa mũvuuto, naw'o ũla mũkuvĩ wĩtawa ata? Na vau ilĩ katĩ ve suluali ũngĩ wĩtawa ata? Tulatala. Tulatala. Ti mũvuuto, ti kĩnyasa, wĩtawa tulatala. Ĩkoti ĩla ĩkuvĩ yĩtawa ĩkoti, ĩla yasa yĩtawa kavuti. Ĩnengane 500. Mũndũ andavye yĩĩ ya mũthemba ũũ yĩtawa ata? Alimũ nĩmooka. Alimũ ma mũsyĩ ũũ maĩva? Right, twooka kũũngama. Nenda weto alimũ constituency nima. Kĩwango kĩla kitũ nĩ kĩla kĩ Kĩvasũ. Ithyĩ tũũngamĩte vaa kuma Mbooni, Tũlĩmanĩ, Kĩteta, Kĩsaũ, Kako, Waia, mpaka kũya Kathũlũmbĩ. Nĩmwona aume ma Kathũlũmbĩ. Ũmwe nũũ? Na ũla head teacher wauma vaa wĩtawa Wambua. Noyũ Kathũlũmbĩ. Alimũ onthe me asyalĩ, mũtumĩa nau, thũmũa kyaũ nesa, na nĩwatethisye wĩa ũla waku, na ve mũtumĩa wasya nesa vala weemanthĩie. Mathayũ ma ala akw'ũ maendaa kwa Mwĩai, vai vandũ vangĩ maendaa. Na Mwĩai nowe wĩosa kĩvungũo ĩvinda yavika, kĩla thayũ ũsyokee mwene. Ti ũu? Ũndũ wa kelĩ, mũtumĩa ũmwe wa kwitũ watũanĩe na atũi metawa Simba, ne Nzou, ne Mbĩwa, ne kyaũ, na mailyĩ oou. Na kwa kũya kwitũ, nĩtũanĩe na andũ ma mũthemba ũsu, na sua ũmwe nĩnatũanĩie na Pastor Mwangangi. Nĩendaa kwasya andũ ala mũvikĩiwe Pastor Mwangangi mwĩ aathime, na mũka wake twamwĩtaa Inyia Mũtinda na aimwinĩthya akwaya. Nĩnaminĩla vau. Vala vangĩ nĩendaa kwasya kansala wa kwitũ ookĩla, aasya iveti ila ngito vaa syũkĩlye moko, ninenge ngili, ngili, ngili. Nĩkĩ? Nũndũ enda andũ masyawe kula syake iikeke ata? Na vandiew'a mũsee waweta nĩ kana kula iikae, iveti ekai ũi kwenyu. Kwoou kansala ndiũmũtwaĩa ũsũngĩo. Vandũ va ũnengane ngili, iveti sieke ũi kwaũ? Nũndũ kĩveti kya mũseo kĩyaĩ kwoo. Na ndatwonie ũsyao mũnene. Ndiendaa kwasya ũu nĩ na ũsũngĩo wa kansala. Na ĩndĩ kwitũ ithyĩ, ta alimũ, tĩenda kwasya mũsyĩ ũũ wose vinya, wasa kaũngami, na andũ manyu onthe mwose vinya, na alimũ onthe nĩmasya mũtumĩa nau nĩakome nesa. Nye ndienda ũvĩta vau nũndũ wa ĩvinda. Otherwise, ũndũ katibu wasya, alimũ nĩtũkĩte na nyamũ syĩtawa blue forms. Whether wĩ wa kyama, whether ndwĩ wa kyama, usũsya vomu ĩsu makamanyĩe mbee. Nĩ kana kĩla kyama kyeewa chama iko imara, kĩendee na ũimarika zaidi. Na kwa isu nini, mũtumĩa nau koma nesa. Ala mũkie kyathĩnĩ, nendeew'a nĩ ũmũkethya o ngethi sya masaa asu, ndiasya mwĩ aseo bado. Nĩw'ie mwĩ aseo, na maybe mũyĩ aseo kwa chief. Nĩ mũvea. Kyathĩ kya mathiko kyeelekela masaa kũthela. Kyathĩ kĩĩ kĩkavika saa 12, saa ila kĩvendela kya serikali kĩtheeaw'a. Mwĩĩ waĩle ũtũngwa mochari, kyathĩ kĩendeea mũthenya ũla ũngĩ mwĩvanga. Nĩkũlya mũno tĩkavike kũu. Na saa ũsu nenda kũthokya, etha twĩ na representative wa senator, representative wa MP, representative wa MCA, isu nĩ ivĩla ila twĩ nasyo vaa nyuve, na ndĩmathokya, ndinathokany'a kwa vata wa ũkũna siasa, nathokany'a kwa vata wa o ngethi na ĩndĩ o ũkiakisyo kwĩanana na level ĩla wĩ mũtũme. Asante nũndũ wa mwanya ũsu. Nĩmũkethya ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Masyĩtwa makwa nĩtawa Enock Mũtiso. Nĩthũkũmaa na Senator Mutula Kilonzo Junior. Ovisi ũla wĩ vaa Kĩkĩma. Nĩetete ngethi sya ũkiakisyo kũla kwĩ mwaitũ Rebecca, syana itongoew'e nĩ Nicholas, na esũkũũe matongoew'e nĩ Mwende. Nĩmwasyosa? Nũndũ wa masaa, nĩkyo kĩtumi noosa maiki nakũlya angĩ nambĩĩe vandũ va tũmine ĩmwe, nĩmine no inyie. Nĩenda kwasya nau, ndiĩ mwĩsĩ, lakini ndeto ila twanengwe nũndũ wa nau nĩ ndeto nzeo, na ndĩnesa ĩw'a ũmwe waũngama vaa ũteũmwĩtaa nau. Kũu kũmaanĩsya neũngamĩte nesa. Kĩla ngũneena, nĩasya nĩtwambĩĩe exercise ya kũandĩkĩthya kula nĩyambĩĩe, na nĩkũlya andũ onthe tũandĩkĩthyei kula. Ndikwasya ũkũnĩe ũũ, lakini nĩkũlya andũ ma Mbooni, aamwaitũ, aanau, na andũ ma mũika, twosei kula, nongo kĩlio kitũ kya Mbooni nĩtũtilanĩlw'a tũkatw'ĩka constituency ilĩ, nĩ kenda maendeeo matũvikĩe. Twĩ ĩmwe vau. Ĩĩ, ku nĩsyo kĩũtũtethya weke kwasya tũivikĩawa Kathũlũmbĩ, nũndũ kuma Ĩsũũnĩ kũthi mbaka Aathi nĩ vaasa. Kwoou twosei kula kwa wingĩ, na ĩvinda yavika, nũũsakũa ala ũkwenda. Kya mwiso, seneta witũ, Mutula Kilonzo Junior, ũla nĩ mwana wa kũũ Mbooni, mwaka ũyũ ũũ tũĩ wa 2022 wĩthatĩtye kĩvĩla kya ngavana kya Makueni. Nĩnamũkũlya, ithyonthe tũmũtw'ĩke. Na nũndũ andũ mekũka maetete mbesa, mbesa sya siasa itingwa kĩthitũ. Syaetwe tũye, na ũtasya Yeova nĩwe mũĩthi waũ. Asanti. Ngai nathũmĩsye thayũ wa nau vala vaĩlĩte. Thank you. Nĩmũkethye inyw'onthe ala mũkie kyathĩnĩ kĩĩ. Kwa andũ ma mũsyĩ, syana syake, esũkũũe, nzũkũlũ, anyanyae kuma kũndũ na kũndũ, ndiasya mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Michael Mutinda. Eka nose mwanya ũũ, nĩete pole sya ovisi wa MCA nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ. Nasya, mũtumĩa ũndũ wawetwa ndeto syake iwetiwe nĩw'o na ndiongela nũndũ wa ĩvinda. Nĩ mũmũtei na nĩ nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ, ũũ e ĩthe yakwa. Na nthũkũmĩte nake nthĩnĩ wa leadership ya mbaĩ ya Mũtei. Nĩ mũandĩki wa location, nake e chairman wa iko, na akambundĩsya maũndũ maingĩ. Ndanendaa mũndũ ũnũũvinyĩĩa ũngĩ, ona mũndũ ũnũũvinyĩĩa ũngĩ aneew'aa takwa. Na kwa kĩtumi kĩu, syana syake, osai vinya, ngwatanĩo ĩsu mwĩ nayo endeeai nayo, na Ngai akaendee na ũmwony'a o maũndũ angĩ me mbeange. Kwa ala mũkie kũũ, na mwatw'ĩĩka kana kyathĩ kĩĩ nũndũ mwĩthĩĩtwe vaa kwa ĩvinda yĩasa, Ngai amũathime nũndũ wa ngoo isu nzeo. Asanti. Kana atĩ nĩtwĩthĩtwe twĩ aseo. Masyĩtwa nĩtawa Boniface Maĩthya wa Mumbĩ, ndithũkũmana na Mheshimiwa Kĩvasũ kũũ ground, kana kũũ kwĩ mwene nthĩ ũla wa kũũ nthĩ vyũ. Eka nasye, nĩtwaasya kula ĩmwe ya mũtumĩa ũnũũndaa mũno kĩsiasa, na nũnũũmĩĩasya mũno maũndũnĩ ma siasa, na akandavya ũndũ naĩle kwĩka. Ũndũ ũla ũngĩ nĩ kũnengane pole ya mheshimiwa, na ndiasya mheshimiwa eĩ avika kyathĩnĩ kĩĩ, na eĩtĩtwe nĩ angoo wake, na yu tũũneena aendee na mathiko ma angoo wake. Eka nasye, siasa sinakwamba kwambĩĩa, tũivika mwei wa kelĩ, malekw'a, siasa nĩikwambĩĩa, na nĩmekũka, metye ivĩla, na mayĩtye ivĩla ve maũvalũka na maũvĩta. Kwoou sisyai mũikavumbaswe nĩ andũ asu. Nĩ asante. Thank you. Kwa ma mũsyĩ, anyanya na atũi, ekai tũkethany'e ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto mwaseo. Nakwa nĩ mũseo. Masyĩtwa nĩtawa Angeline Kĩsufi. Nĩ Senior Assistant Chief wa Kĩumĩ Sub-Location, the neighboring sub-location. Nĩnũkie nũndũ wa kwasya pole kũũ kwa mbaitũ. Kwa mbaĩ ya kũsyawa nĩ Mũmũtei, na nau nĩnamwĩsĩ. Mwana wake Nicholas aĩ mwalimũ wakwa kuma nĩ class 5. Kwoou nĩwandeie, na nĩnendie nũke nũndũ wa kũkiakiany'a na mabro makwa nũndũ wa kũtiwa nĩ nau. Ngai namũnenge ũkiakisyo ũla umaa kwake. Thank you. Nĩtwetaa kuma ngalĩko sya mataa, nambe kũregister kana twĩ na retired senior chief wa mataa, na nũendie o ĩla masaa masongangie. Katĩkatĩ waitũ twĩ na retired chief, ũla nĩwaĩle ĩtha athũkũmie ĩvindanĩ yake nesa na mũtũtia, na ĩndĩ nĩwe kanisa me o ĩmwe maũndũnĩ. Nenda kwambĩĩa na kũneena ta ũũ. Mbee nĩ kwa mũsyĩ. Wayũ akoendie. Oh, yes. Mũndũ ũla twĩ na mwanya wa mbee wa kũnenga ũmĩĩsyo nĩ mwaitũ Wayũa. Ala mũũkũna kelele nĩvatonyeka, nĩvatonyeka ngaũnenga mic nĩ kana ũkaeka ũkũna kelele. Okay. Nasya mwaitũ ena vata wa kũnengwa ũmĩĩsyo, ũmĩĩsyo, na kũtw'ĩĩkwa. Ĩndĩ nũndũ ithyonthe ala twatiwa nĩtũmwĩsĩ, e kĩsionĩ kwitũ, na twĩ nake kwĩkalany'a nake maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, ũtw'ĩĩko ũla mwaitũ wenda nanengwe. Na ĩndĩ nũndũ e na mũtumĩa ũla ũthũmũĩte kwa ĩvinda yĩĩ, nĩmeethĩiwe na syana. Ũndũ aneeni amwe maisye, na vaneena, nĩasya o mũthũkũmi wa Ngai, syana singĩvĩte ũu iitonya kũemwa na asyai elĩ, ĩndĩ syĩ ndee, tondũ tene nĩ ndee nesa. Nĩsyaaiwe nesa nũndũ nĩsyooniw'e kĩsomo, na ndi na ũkũsĩ wa kamwe ketha kaakosa kĩsomo, nĩkwĩtha andũ asu elĩ mayaatonya kũisomethya. Kwoou mwaitũ akwatĩwe, na ĩũlũ wa mwaitũ mũsyĩ wa mũtũtia, naw'o ũsũvĩwe. Nyie nendaa asya tĩ mathikonĩ ma mwalimũ. Ndyĩsĩ alimũ ala mwĩ vaa, neew'a mwĩ o mũvĩa ũtũngaa kendũ. Nĩmũtonya kũtũngĩa Wayũa kendũ? Nũndũ ũũ nĩ mwalimũ, na nĩ mwalimũ nũndũ wĩ mwalimũ kwoyũ. Na asomethetye mwalimũ ũyũ yu, na asya nĩ mwalimũ senior. Nĩasya kwĩtha wĩ mwalimũ ti lasima ũkakwate sokaa. Mũtũtia Harrison nĩ mwalimũ kwitũ, na nĩ mwalimũ kĩsionĩ. Andũ aingĩ nĩmanasomaa kuma kwake kwa ũmũsisya. Kĩla kyawetwa, na nĩĩsĩ kĩĩ mũndũ ũngĩ ũkĩsĩ, nĩnĩĩsĩ kana we e vata na kũtũnga syana sukulu. Akomanĩte asyo nĩ mũndũ ũnwendaa kũmanya wenũka nĩkĩ, watũmwa kyaũ, nĩ makosa weeka sukulu, nũndũ nĩnĩmwĩsĩ e mũtumĩa wa mũthemba ũsu. Na ĩndĩ nĩona nĩ mũthĩnzĩo kuma kwa Ngai. Na kĩla ngũlya kwitũ ithyonthe, nũndũ ĩndĩ tĩ ĩvindanĩ yĩu yu yĩna vinya mũno, andũ 11 mataaema mũsyai aisomethya. Nake mũsyai ũngĩ wĩna syana ilĩ itatũ akwatie kwĩtana ayĩemwa no tũu twĩlĩ. Ndonya kwasya, ĩvinda ĩla twasomethasya, andũ ma Kanyangi, mũnavenie chief, mwalimũ, aumie sukulu wakwa, ayũka Kanyangi. Na ĩla waĩ kw'o, ve andũ mooawa me thayũ. Wooneka ũlekeete ũu ĩvinda yake, nũnatangaasawa kwĩtha ĩ mũkw'ũ nĩ kana syana isome. Tĩnanengana permit ya mũthemba ũsu, nengĩ ndwĩthikwa. Lakini ĩndĩ yu ve andũ ndonya asya meenda ũkw'a me thayũ, nũndũ maikwenda kwosa wajibu wa ũsomethya. Nĩ challenge mũno kwa andũ ala mena syana na meweka syana ikaeka kũi sukulu. Ĩvindanĩ yĩĩ ĩla kĩsomo twĩsĩ, serikali nĩkĩnenganĩte kĩthe ta o nzĩa. Kwoou, kwa ũsoma na kuma kwa mũtũtia, ũyũ nĩ ũla nasya nĩ mwalimũ, na mwalimũ senior. Etha nũnasomethisye syana 11 kana o syana mbingĩ, na etha atonya ũtũnga ona ingĩ sya atũi, o naku wakomana ka mũtũi kataendete sukulu, enda ũmanya nĩkĩ katanai sukulu. Na ĩndĩ tĩĩtetheanĩsye ũu, tĩyĩemwa kĩsio kitũ kĩkwaĩla. Etha kĩsio kĩĩ, etha mũsyĩnĩ ũũ wa ũmũnthĩ, tĩona waĩlu ũũ, no ũndũ wa kĩsomo kya mũndũ ũmwe, no ithyonthe tĩkakwatana tĩĩkĩa bidii ĩsu, tĩthi vaasa. Nenda ĩndĩ kwa kũneena ndeto ta isu, nasye maũndũ ala melekele mũndũ amina kũtũtia. Ve kĩndũ kĩ vata mũno kĩtawa permit. Permit nĩ ĩla mũnanengiwe nĩ kana mwĩtĩkĩlw'e kana mũndũ nĩwatũtia, nĩwaĩle ũthikwa, lakini ĩtina wayo nĩmwaĩle kũmantha valũa ũkwĩtwa death certificate, nũndũ yĩ vata vyũ. Twĩ na andũ aingĩ mũno vaa matũtiie na tũte na valũa sya mũthemba ũsu, na syĩ vata, na ũkamanyaa syĩ vata ve thĩna, na ithyĩ tũyĩw'aa mũyo ĩla tũkũandĩkĩa ũatĩĩe. Kwoou nĩmũkũlya o ala mũtiiwe, atĩanĩai na mathangũ asu kwa registrar, kwĩanana vala mũndũ weetĩwa, nĩ kana mũvikĩĩe kwosa death certificate, nĩnĩthetwe no mũtethya. Mũtũtia nĩnĩsĩ aĩ na syĩndũ syake, ĩndĩ o kwa ala metha mathengeanĩaa syo, iikathaũkwe nasyo. Syĩndũ syake nĩ sya andũ make. Andũ make maekanĩwe a malĩ yake, na especially mũnango, ĩekewa Wayũa. Syana, tũikese kwĩw'a ndeto, na ĩndĩ iketha ũvoi ndeto, Ovisi witũ wĩkalaa wĩ mũvingũe, mwenda mũkoka. Tĩta andũ ma nza matanesa kwĩw'a ĩsomo yĩu, tĩkaneenea vu nthĩnĩ. Ũendeesye. Ĩndĩ, nenda kũmina na kwasya ta ũũ. Tũnenganĩte ũkiakisyo nesa mũsyĩnĩ ũũ. Nena ũkũlyo kwa andũ maitũ ala yu twĩ vaa kyathĩnĩ na angĩ nĩmaendie. Nĩtĩsĩ nesa ki kana ĩla kyathĩ kya mathiko kyambĩĩa kĩ kĩselee, tũyũkovika saa sya vau, andũ amwe methaa maendie na matiaa o maũndũ me maana meĩ maĩlĩte. Nĩkũlya twĩsilye ũndũ wa kũvĩndũa masaa ma mathiko. Nĩneethĩiwe na mathiko vandũ na nakomana na andũ ma Kĩteta. Andũ ma Kĩteta mambĩa, "Chief, kũũ kwenyu mũendeesye mathiko naĩ, nũndũ mwĩselesya mathiko, ũkethĩa andũ ala masyokete maumĩte savalĩ mai na masaa." Na ĩndĩ ndikũlya tĩtonye kũadjust ũndũ ũsu. Syama sya mathiko twĩ nasyo, andũ ma mũsyĩ twĩ nenyu, ĩkanisa twĩ nayo, ona ĩkanisa ĩyĩ no aa mũno. Nyie mwene nĩ complainant kwa ĩkanisa nũndũ ĩndĩ etha kuma kwakya program ĩnengiwe mũndũ ũla wendie kanisanĩ. Na kũkovika ndatĩka ya mwisho ĩyo ti ũtia vaa. Andũ aingĩ maitũ ona angĩ no maendete. So, tũ adjust vatonyeka nĩ kana tĩke nesa mathikonĩ. Either tĩkambĩĩwa mathiko saa 4 ĩ, na tĩvika saa 8 andũ maiya lĩu ũla wĩ vovo. Tĩtha tĩ makosa. Okay, tĩsisye ũndũ change kĩtonya ũlika na kĩlika o nesa. Change kĩla kĩseo kĩlikaa kavola kĩlikaw'a na lasima. Nenda kũtangaasa kana mbesa sya ũsee syĩ kw'o, na nũndũ syĩ kw'o, ala metha mekalaa o na andũ me programunĩ sya Inua Jamii, disabled, na orphan children. Nĩ kana nĩmanavingũie account. Amwe moo, ĩla maendie maivingũa account kwaĩ mathĩna, na nĩmavingũie vengi imwe ite kũũ, ta vengi ũkwĩtwa wa Kenya Women. Andũ ala wĩ na mũndũ na wesa kwĩthĩa avingũie vengi ũsu wa Kenya Women, vala wosea mbesa vakuvĩ nĩ Masii kana Wote. Aya, ala angĩ, ve angĩ manavingũie o Posta. Still Posta ndĩnamba kwĩtĩkĩlya mose mbesa vaa nũndũ mainamba process wa syĩndũ syoo. Ala metha mavingũie Posta me ma Inua Jamii, o mĩvĩa ĩsu ĩngĩ ĩkwataa mbesa sya serikali, still me need kũthi bengi. Post Bank yĩ Machakos na Makueni. Kenya Women yĩ Masii, Machakos na Wote. Kwoou, ĩndĩ ala angĩ nĩmũendeea na ũisyo mbesa syenyu nthĩnĩ wa program ĩsu ya ndĩvi. Ndiaminũkĩlya. Asante. Thanks for the family. Ameenda mbali. Masaa isu ma wĩoo, inyw'onthe mwĩ aseo. Tamũtũngĩa mũvea andũ ala mũkie kũkũ, endai na ũvoo na Ngai emwathima. Asante. Kĩla ũmwe athimĩke. Kanisa summary. O na twĩ na maũndũ maingĩ, no kwĩta ala meũkua ĩsandũkũ twelekele. Ala meũkwata ĩsandũkũ na nĩ kenda tũtonye kwenda mbũanĩ. Wataka kusanyika ng'ambo, majina yaitwa koloni. Majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo. Titetheanĩsye vaya. Titetheanĩsye aume. Tũthengeni. Ima iva. Yesũ amwĩa, "Mwana-a-inyia waku akathayũũka." Matha amwĩa, "Nĩnĩsĩ akathayũũka ũthayũũkyonĩ wa mũthenya wa mũminũkĩlyo." Yesũ amwĩa, "Ninyie ũthayũũkyo na ninyie thayũ. Ũla ũmbĩtĩkĩlaa, o na ethĩwa nũnũũkw'a, akeethĩwa na thayũ." Twĩsoma ĩngĩ ĩvukunĩ ya Athesalonike wa mbee. Athesalonika wa mbee, kĩlungu kĩya kya 4 na mũsoanĩ wa 13 tũtheete, navo veasya ta ũũ: Ĩndĩ ana-a-asa, tũikwenda mũlea kũmanya ũvoo wa ala makomaa, nĩ kana mũikethĩwe na kĩmako ta ala angĩ mate na wĩkwatyo. Nũndũ ethĩwa nĩtũkwĩtĩkĩla kana Yesũ nĩwakwie na athayũũka ĩngĩ, o ta ũu nao ala makomete nthĩnĩ wa Yesũ Ngai akamaete vamwe nake. Nũndũ ũũ nĩtũũmũtavya kwondũ wa ndeto ya Mwĩai, kana ithyĩ ala twĩ thayũ, ala tũkatiala kũvika kũka kwa Mwĩai, tũikamatongoesya nongi ala makomie. Nĩkwĩthĩwa Mwĩai mwene akatheea kuma ĩtunĩ na wasya mũtũlu na wasya wa mũlaĩka mũnene na soo wa Ngai, na ala makwie nthĩnĩ wa Klĩsto makathayũũka mbee. Na ĩndĩ ĩtina ithyĩ ala twĩ thayũ, ala twatialile, tũkavulw'a vamwe nao mathweonĩ kũmũthaũa Mwĩai yayayanĩ, na ũu tũkeethĩwa vamwe na Mwĩai tene na tene. Kwondũ wa ũu, kiakianasyai na ndeto ii. Twĩsoma ĩngĩ ĩvuku ya Ũvuan'yo kĩlungu kya 1 na mũsoa wa 17 na 18. Ndeto yake Mwĩai yĩasya ta ũũ: Na namwona navalũka maaũnĩ make ta ũmwe mũkw'ũ, nake ambilĩla kw'oko kwake kwa ũme, akyasya, "Ndũkakĩe, ninyie mwambĩlĩlyo na mũminũkĩlyo, na nĩ ũla wĩ thayũ, nakwa naĩ mũkw'ũ, na sisya, nĩ thayũ kũvika tene na tene, na nĩ na mbungũo sya kĩkw'ũ na sya vala maveva ma akw'ũ mekalaa." Twĩsoma ĩngĩ Ũvuan'yo kĩlungunĩ kya 14, na mũsoa nĩ wa 13. Wasya ũkyuma ĩtunĩ ũyasya, "Aandĩka, nĩ aathime akw'ũ ala makusaa nthĩnĩ wa Mwĩai kuma yu." Ĩasya ũu Veva, nĩ kana mathũmũĩe mawĩa moo maito, nũndũ mawĩa moo maatĩanĩe nao. Ũvuan'yo 21. Ũvuan'yo 21 kuma mũsoanĩ wa 1 tũvike wa 5, na nĩvo tũũmina navo na ndeto yĩnene yasya ta ũũ: Na noona ĩtu yeũ na nthĩ nzaũ, nĩkwĩthĩwa ĩtu ya mbee na nthĩ ya mbee nĩ mbĩtu, na ũkanga ndwĩvo ĩngĩ nongi. Na noona ũla mũsyĩ mũtheu Yelusaleme mweũ ũitheea kuma ĩtunĩ kwa Ngai, ũmbanĩtw'e ta mũtwawa ũseũvĩw'e mũũme. Na neew'a wasya mũnene kuma kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ ũyasya, "Sisya, ĩeema ya Ngai yĩ vamwe na andũ, nake akatũa vamwe nao, namo makeethĩwa andũ make, na Ngai mwene akeethĩwa vamwe nao, Ngai woo. Na akavyaĩa methoi onthe methonĩ moo, na kĩkw'ũ kĩikethĩwa vo ĩngĩ, o na kũikethĩwa ĩngĩ kũmeta kana kũĩa kana woo. Maũndũ ma mbee nĩ mavĩtu." Na ũla wĩkalĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ asya, "Sisya, nĩngũtw'a maũndũ onthe meũ." Na asya, "Andĩka, nĩkwĩthĩwa ndeto ii nĩ sya kĩthito na nĩ sya w'o." Maandĩko asu twamina ũsoma maatĩanĩe katĩ ka mavuku me kĩvathũkangan'yo, Metwony'a nesa ki kana kĩkw'ũ ti kyo mũthya, nĩ kana Yesũ nĩwakwie na athayũũka, na e na mbungũo sya kĩkw'ũ na sya vala maveva ma akw'ũ mekalaa. Ĩvuku yĩĩ ya Ũvuan'yo yĩũtũtavya nesa ki kana nĩvoonekie mũsyĩ mweũ Yelusaleme Nzaũ, na vaa twĩona kana Mwĩai mwene akatũa vamwe na andũ make, akamavyaĩa methoi onthe methonĩ moo, kĩkw'ũ kĩikethĩwa ĩngĩ nongi, o na vaikethĩwa ĩngĩ kũmeta kana kũĩa. Aa nĩ maũndũ meĩthĩwa mavĩtie. Wĩtwony'a nesa, endwa maitũ makathayũũka, na tũkekala na thayũ mweũ ũtakaaĩthĩwa na syalya sya mĩthemba o na syĩva, na tũkekala tondũ Ngai wĩkalaa tene na kyaũ. Na vaa twoona tũikasya ĩngĩ Ngai waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, tũkasya Ngai ũla wĩ katĩkatĩ waitũ, nũndũ akeeka wĩkalo wake katĩkatĩ wa andũ. Ũũ nĩ ũkiakisyo twaĩlĩte ĩw'a naw'o mũnene kwa family, kana o neva tũtheeasya andũ kĩtoonĩ, maikatũa vau tene na tene, ĩla soo wĩvuvwa, makookĩla, na tũkekala namo tene na tene w'o w'onthe. Anĩasya kana Ngai aete ũkiakisyo mũnene, na ndeto isu aisisiĩla ngoonĩ ya kĩla ũmwe waitũ. Twĩminũkĩlya na ũsome ĩvuku ya Mwambĩlĩĩlyo, na tũinewa mũthanga nĩ kenda ĩndĩ tũtonye kwĩthĩwa twĩanĩsya ndeto ya Ngai, na nĩ kenda mbũa ĩtonye kwĩthĩwa ĩivw'ĩkwa. Andũ ma family, ma mũsyĩ, atethya ma wĩa wa Ngai, tũnewe kamũthanga, kana wose mũthanga ethĩwa wĩ vakuvĩ naku, na nĩ kenda namina ũsoma ndeto ithi tũtonye kwĩmbwa tũyĩtũnga kwasya kana ĩtwanengane rũũsa. Mwambĩlĩlyo kĩlungunĩ kya 3 mũsoa wa 19, ndeto ya Ngai yĩasya kana yuutĩanĩ ya ũthyũ waku ũkaĩsaa lĩu, kũvika yĩla ũkasyoka mũthanganĩ, nũndũ nĩvo waumiw'e, nũndũ wĩ kĩtoo, na nũkasyoka kĩtoonĩ. Ndeto ii kuma ila syeethĩiwe na Atamu ataviw'e, syĩanĩe kũka ũvika ũmũnthĩ, na itwonasya kana Ngai aneena, ndeto syake iũngamaa tene na kyaũ. Nũndũ wa kwĩthĩwa o na kau no tũseũvasya lũka ya mweke pema peponi, vai vandũ vaathikwa mũndũ mathweonĩ kana vaa yayayanĩ. Tũtheeasya mũndũ kyaũnĩ? Mũthanganĩ. No wĩtwony'a kana ndeto ya Ngai nĩũngamĩte. Nĩenda ũneena ta ũũ nasye kana nũndũ wa kwĩthĩwa Ngai mũseo ũla wĩkalaa tene na tene, na Ngai ũla wĩ wendo mwingĩ wamũnenganie Mwana wake Yesũ Klĩsto oka vaa ĩũlũ wa nthĩ, ũla wĩsĩ kĩla ũmwe na ĩsyĩtwa yake, nĩ kana Ngai akoka vaa kana akatũma mũlaĩka na ĩmwe enda kwa ngania oka ũkwĩta na ĩsyĩtwa yĩla yaku. Ndoka ũkũlya ũla wĩtawa ngania nũũ, oka ũkwĩta na ĩsyĩtwa yĩla yaũ. Ngai atwĩsĩ na kĩla ũmwe na ĩsyĩtwa yake. Kumaala kwitũ kũsyoka kwitũ nĩwĩkĩte ata? Eĩsĩ mũthũkũmi wake kwĩ ũndũ o na ũmwe o na ũmwĩsĩ. Na nũndũ wa kwĩthĩwa wendonĩ wake nũmwĩtĩkĩlilye nĩ kenda atonye ũthũmũa. Naitũ twĩasya ũla ũwĩtĩkĩlilye nĩtwawĩtĩkĩla. Twĩ na wĩkwatyo mũnene nũndũ wa kwĩthĩwa nĩaimwĩtĩkĩlĩte Yesũ Klĩsto, kana ĩla soo wa Ngai ũkavuvwa, tũkakomana nake yayayanĩ. Ekai Mwĩai akatwĩke nesa. Syĩtwanĩ ya Asa, ya Mwana. Pastor, ala twĩ nũkwasya nĩ mũvea kwaku ũndũ wa ũseo waku, wendo waku ũla wakĩĩa kwĩthĩwa weeka naitũ, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwatũnenga mwanya wa kwĩanĩsya watho waku, Ngai witũ mũtheu, wa kwĩthĩwa tũnaũtũnga mwĩ mũthanganĩ vala wavikĩte kwĩthĩwa wauma. Na ũsu nĩ watho waku kuma tenenĩ o na nthĩ ĩtanombwa, Ngai witũ mũtheu, ũndũ ũsu nĩwavikĩte kwĩthĩwa wĩsĩ. Nĩvo twasya nĩ mũvea kwaku nũndũ wa maũndũ onthe ala twavikĩa kwĩthĩwa tweeka, o na tweenengane kwaku nĩ kenda, Ngai witũ mũtheu, vala twaia mwĩĩ nũndũ wa kwĩtha maveva mavuku nĩmatonya kũka, Ngai witũ mũtheu. Twenda ũlea ũndũ ũsu syĩtwanĩ ya Mwana waku Yesũ Klĩsto, Ngai witũ mũtheu. Na ĩndĩ ĩla twĩsa kwona tũikomana na ũsu ũna Ĩthe witũ, Ngai witũ mũtheu, tũkaũtũngĩa mũvea, tũkaũkatha, tũkaũkumya, nĩvo twendaĩlĩkya mokonĩ maku yu, nĩ kenda yu tũnyuma vaa na kũthi mĩsyĩnĩ yaitũ, wĩthĩwe na kĩla ũmwe na ũvikĩe kwĩthĩwa ũtonya kũmwĩka nesa, Ngai witũ mũtheu. Ndeto nĩyavikĩa kwĩthĩwa yatavanw'a, ĩkethĩwa yavalũka mavianĩ kana yavalũka mĩtĩnĩ, ĩndĩ yĩthĩwa yavalũka mũthanganĩ ũla mũseo na yĩthĩwe na ũsyao kwa kĩla ũmwe, Ngai witũ mũtheu, kwa kwĩthĩwa ĩkĩtwony'a ũndũ Ngai wetu nĩwe mwene ũmbĩkĩte na kwenda kwaku nĩ kwaũ. Na ĩndĩ kũendeea kwona mumo waku na waku nĩtũkũtũngĩa mũvea. Tongoesya kĩla ũmwe na ũvikĩa kwĩthĩwa na kũmwĩka nesa. Na twĩenda kũvoya yu na nĩ katika Mwana waku Yesũ Klĩsto nĩtwavoya. Amen. Asanteni, nĩ asyai. Nĩ asyai. Nĩ kĩnangano wekie mbathi ĩndĩ wamina ũweta. Syana, no isonge naka. Ĩndĩ tambotilwa aũme, nũthũkũmi ava. Syana na aka no masonge DJ. Akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini, ikiwa Bwana Yesu yu pande wetu? Japo chelewa, chelewa, Lazaro yu hai tena. Waliokutana naye Bwana Yesu, mkombozi wa ulimwengu, walibadilika kwa mienendo yao ya zamani, mui wakawa wema. Kwa jina la Yesu watu walilishwa bora kweli, kwa Yesu ni pumziko. Kwa sala tukimwita Mwokozi wetu Yesu, yuaja kutuokoa sisi. Tazama dhambini tulikozikwa sisi sote, ndani yake tunaishi tena. Alifufuka, Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini, ikiwa Bwana Yesu yu pande wetu? Japo chelewa, chelewa, Lazaro yu hai tena. Alifufuka, Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini, ikiwa Bwana Yesu yu pande wetu? Japo chelewa, chelewa, Lazaro yu hai tena. Alifufuka, Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini, ikiwa Bwana Yesu yu pande wetu? Japo chelewa, chelewa, Lazaro yu hai tena. Alifufuka, Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini, ikiwa Bwana Yesu yu pande wetu?